Уӕ изӕр хорз! Эфиры программӕ «Бӕрцытӕ». Дзурдзыстӕм, ӕхсӕнад цы банкъуысын кӕны, ӕргом дзы цӕмӕ здахынц ӕмӕ дзырддаг чи вӕййы, уыцы хъуыддӕгтыл. Уый тыххӕй нӕ студимӕ ӕрбахонӕм, йӕ ныхасы уӕз кӕмӕн ис, ахӕм адӕймӕгты. Ацы хатт нӕ дзырды сӕр уыдзӕн, нӕ адӕмы нын адӕмы хатт цы кӕны, уый, не взаг. Хъусӕм ӕй радиойӕ ӕмӕ телеуынынадӕй, кӕсӕм ӕй газеттӕ ӕмӕ журналты фӕрстыл, стӕй дзы искуы иу хатт спайда кӕнӕм кӕрӕдзи хсӕн ныхас кӕнгӕйӕ, цалынмӕ йӕ уырыссаг ӕвзаг иуварс нӕ ссоны, уӕдмӕ. Бӕрнон хӕстӕр ӕнцайы ахуырадыл мадӕлон ӕвзагыл рӕзгӕ фӕлтӕры бафтауыны тыххӕй. Йемӕ бавдӕлдыстӕм ӕмӕ нӕ дзуринаг уый скодтам, куыд ӕмӕ цӕй фӕрцы ахуыр кӕнӕм не взаг. Нысан кӕнын нӕ абоны темӕ дӕр – чиныг ӕви сӕрниз? Сывӕллӕттимӕ чи кусы, уыдон кӕрӕдзимӕ арӕх хӕзнӕддӕрӕй кӕсын райдыдтой. Скъоладзаутӕн чингуытӕ чи фыссы, уыдон афтӕ зӕгъынц, ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ сӕхиуыл уӕз нӕ уадзынц. Бон-изӕрмӕ къласы чи рвиты йӕ рӕстӕг, уыдон дӕр къӕрттӕй цъула не ппарынц. Ахуыргӕнӕн чингуытӕ, дам, зын ӕмбарӕн сты, ӕмӕ сӕм сывӕллӕтты ехсы цӕфӕй дӕр не сразӕнгард кӕндзынӕ, зӕгъгӕ. Кӕм ис уӕдӕ рӕстдзинад? Айзӕрӕй агурдзыстӕм нӕ студийы цырӕгъты рухсмӕ. Чи нӕм ӕрбацыд, уыдоны нӕмттӕ уын зӕгъдзынӕн. Абон нӕ абӕрӕг кодтой. Цгъойты Тамерлан, Ирон Федерацийы минӕвар, юрист. Гас нӕм цу, Тамерлан. Темыраты Таймураз, нӕ республикӕйы истори ӕмӕ археологийы институты хистӕр зонадон кусӕг. Елаты Анжеликӕ, Беслӕныхъӕуы ӕстӕм скъолайы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг. Моргуаты Ларисӕ, филологон наукӕты кандидат, ӕмӕ Майрӕмыхъуаты Фатимӕ, педагогон наукӕты кандидат. Афтӕ ма уын мӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ нӕм ӕрбацыдысты нӕ республикӕйы педагогон институты студенттӕ дӕр сӕ разамонӕг Сохиты Оксанӕимӕ. Ӕмӕ сын бузныг уыдонӕн дӕр, фӕсивӕд сымах дӕр хъусут ӕмӕ мыййаг кӕд исты фарст фӕзына, уӕд-иу ӕй махӕн ма бахӕлӕг кӕнут. Афтӕмӕй райдыдтам. Анжела, дӕуӕй мӕ фӕнды райдайын. Ды ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг дӕ, дӕ фӕлтӕрддзинад абоны онг дарддӕр хӕссыс ӕмӕ мӕ фӕнды дӕу бафӕрсын. Мӕнӕ куыд загътон, афтӕмӕй кӕрӕдзимӕ цӕмӕй ма фӕуӕм абон, фӕлӕ ӕцӕгӕйдӕр цавӕрдӕр иумӕйаг хатдзӕгмӕ ӕрцӕуӕм ӕмӕ исты хъуыдымӕ, исты хъуыды пайдайаг чи у, ахӕм рахӕссӕм, иуыл нӕ фӕнды бакусын. Дӕ хорзӕхӕй, цавӕр аиппытӕ кӕнӕ та цавӕр хорздзинӕдтӕ ссарыс ды ахуыргӕнӕн чингуытӕм? Ахуыргӕнӕг чингуытӕм иу ныхасӕй афтӕ зӕгъын, бирӕтӕ дзурынц, уӕззау сты, зын сты, чи фӕзӕгъы, ӕгӕр бирӕ дзы ис хӕслӕвӕрдтӕ, мӕнмӕ уый ӕппындӕр аипдзинад нӕ кӕсы. Ахуыргӕнӕг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ урочы хицау ахуыргӕнӕг уӕддӕр. Ис дын чиныг, ӕмӕ дӕ бон дӕ урок куыд дӕ фӕнды, афтӕ дӕ бон раттын у. Спайда дзы кӕ. Хӕслӕвӕрдтӕй дӕр зындӕр дзы чи у, уыдон ды дӕхӕдӕг фӕхуымӕтӕгдӕр кӕ. Бар, уыцы бартӕ дын лӕвӕрди. Кӕд дӕ зӕрдӕмӕ исты фӕлтӕрӕн дзы нӕ цӕуы, уӕд ӕй баив. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис дзы аипдзинӕдтӕ, хуыздӕрӕй-хуыздӕрмӕ тырнын хъӕуы, фӕлӕ бирӕ фенцондӕр сты, фӕхуыздӕр сты. Мӕнӕ ацы аз райстам ног чингуытӕ ӕмӕ сӕ уынын бакуыстой сыл автортӕ. Фондз азмӕ нын сӕ радтой, кусӕн сӕ ис. Анжела, афтӕ загътай, ис дзы аипптӕ. Зӕгъӕм, цӕуыл дзы дӕ цӕст ӕрхӕцы тынгдӕр? Мӕ цӕст дзы ӕрхӕцы ууыл, ӕмӕ дзы кӕмдӕр дзы рӕдыдтытӕ дӕр аирвӕзы, фактон рӕдыдтытӕ дӕр. Кӕмдӕр дзы иуӕй-иу хатт хӕслӕвӕрдты логикӕ не ссары адӕймаг. Ис дзы цавӕрдӕр аипдзинӕдтӕ ӕмӕ сӕ мӕнӕ афтӕ сыл куы рбадай, уӕд сӕ номӕй-ногмӕ сыл фӕдзурӕн и сыл. Фӕлӕ иумӕйагӕй райсгӕйӕ, мӕнӕ куыд фӕдзурынц, нӕ бӕззынц, ӕз уыцы ныхасимӕ разы нӕ дӕн. Бафтаудзынӕн ма уый, нӕ уазджытӕ ӕмӕ абон ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм нӕ республикӕйы зонад ӕмӕ ахуырады министрады минӕвӕрттӕм дӕр, фӕлӕ нӕм нӕ саккаг кодтой, кӕд ӕмӕ сӕ цалдӕр хатты фыстӕджыты фӕрцы агуырдтам, уӕддӕр цӕмӕн уый махӕн бӕрӕгӕй баззад. Гӕнӕн ис ӕмӕ сӕ абон цавӕрдӕр фӕрстытӕ уыдонмӕ радтаиккам, фӕлӕ сын дзуапдӕттӕг куы нӕ уа ӕмӕ сымах бӕрны куы уой, уӕд нӕм-иу мачи фӕхӕрам уӕд, зӕгъгӕ. Ларисӕ, ды дӕ ахуыргӕнӕн чингуытӕм чи ркӕсы, сӕ ныффыссыны фӕстӕ ӕмӕ дзы рӕдыдтытӕ чи фӕагуры, уыцы адӕмӕй иу. Дӕ хорзӕхӕй, иугӕр ахуыргӕнӕг афтӕ зӕгъы ӕмӕ ма дзы уӕддӕр цыдӕр рӕдыдтытӕ аирвӕзы, уӕд дӕумӕ та цы уавӕры бахауынц уыцы чингуытӕ? Барвӕндонӕй не ркӕсын, фӕлӕ министрады кой скодтай ӕмӕ министрады фӕрцы министрад куы бабар кӕны мах институтӕн, уӕд мӕн куы бацагурынц, уӕд куыст ӕнӕбакӕнгӕ нӕ вӕййы, мӕ уымӕ гӕсгӕ йӕм ӕркӕсӕм. Цавӕртӕ уыди къамис ӕмӕ вӕййы цыфӕнды учебникӕн дӕр, вӕййы къамис педагогон ӕгъдауӕй ӕркӕсынц чингуытӕм, Анжела куыд загъта, афтӕ, стӕй наукон ӕгъдауӕй. Фыццаджыдӕр нӕ хӕс вӕййы, мӕнӕн мӕ хӕс уыди наукон ӕгъдауӕй цы фыст ӕрцыди, уый ӕцӕгдзинадмӕ цас бар дары, бар дары ӕви нӕ, исты рӕдыд дзы ис ӕви нӕ, ма афтӕ дарддӕр уый фыццаг домӕн уыди. Гъер-ма уымӕй дарддӕр цӕст цы ацахсы ӕмӕ ма зонгӕ-зонын адӕймаг цы фиппаинаг рахӕссы йӕхи мидӕг, уый дӕр сусӕггонд не рцӕуы, фӕлӕ йӕ уый дӕр фӕхабар кӕнӕм автормӕ. Цас къухыфты уыйас. Суанг мӕнӕ рӕдыдтыты кой дӕр скодтай мӕ ахӕмтӕ дӕр. Уыдон лыстӕгдзинӕдтӕм хауынц, рецензитӕ куы фӕфыссӕм, уыдон вӕййынц фылдӕр корректоры куыстытӕ. Еры иумӕйагӕй йӕ теори чи у, уый та ӕппӕты зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, уымӕн ӕмӕ, дам, зын у. Зын ӕмбарӕн у, зын ӕвзагӕй фыст у ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уый йӕ зындзинад иу хабар у, фӕлӕ йӕ йе цӕгдзинад теоримӕ цы бар чи дары, уый иуварс хъуамӕ ма уа. Уый хъуамӕ ма фӕцуда. Мӕ дзы ахӕм диссаджы лӕгмӕрдтӕ не рцыди ӕмӕ дзы нӕ уыди. Фӕлӕ кӕсӕм лӕгмӕрдтӕм, Ларисӕ? Фӕлӕ гыццыл зынгонд, зындӕргонд ӕвзагӕй фыст кӕй сты, бирӕтӕ ӕппӕт нӕ, фӕлӕ фаг дзы уыди. Уый сусӕг нӕ кӕндзыстӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый цӕимӕ баст у? Раздӕры ӕрмӕг фӕивынмӕ ӕмӕ сындӕрхуызон кӕнынмӕ кӕй хъавыдысты, ӕндӕрхуызонӕй йӕ зӕгъон, ой, фӕлӕ ӕндӕрхуызонӕй. Уый сын хуымӕтӕг дӕр нӕ, фӕлӕ сын зындӕр ӕвзагӕй фыст рауади. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон бакусинаг бынӕттӕ сты. Фӕлӕ цы зӕгъынмӕ хъавын? Фылдӕр хатт чингуытӕ нӕ бӕззынц, учебниктӕ нӕ бӕззынц, уый дзырдтон ма ма йӕ зӕгъдзынӕн, фӕдзурынц чиныгмӕ, учебникмӕ кӕрӕй-кӕронмӕ кӕсгӕ дӕр чи не ркодта, ахӕм адӕм. Вӕййы афтӕ ӕмӕ парахат у ахӕм хъуыды. Иуӕй загъта, иннӕ йӕ дзыхӕй айста ӕмӕ йӕ дарддӕр атауыс кодта. Ме ӕрфӕрс бӕстон ӕмӕ чиныг федтай? уӕд дын зӕгъдзӕн нӕ. Йе та йӕ бафӕрс, йӕ автор чи у, кӕцы къласы кой кӕныс, йе та кӕцы учебникты кой кӕныс, иронау чи дзуры, уыдонӕн учеб, фыст учебниктӕ ӕви чи не мбары, уыдонӕн. Цыбыр дзырдӕй цы зӕгъынмӕ хъавын, рафауыны размӕ адӕймаг хъуамӕ цы дзуры мӕ цӕуыл дзуры, хорз куы зонид, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм стыр хъаугъатӕ дӕр нӕ уаид учебникты алывӕрсты. Ӕнцад кӕмӕн цы мбӕлы, уый йӕ куыст куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕнид. Кӕд ӕй нӕ бакодта, уӕд та чи йӕ хъуамӕ бакусын кӕна, уый, уый нӕ лӕгдыхӕй бакусын кӕнӕд, йӕ хӕс уымӕ, уымӕ гӕсгӕ. Лариса, афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ чиныг дӕр чи нӕ федта, уыдон фӕдзурынц. Уый кӕмӕй зӕгъыс, ахуыргӕнджытӕй? Нӕ, адӕмӕй. Адӕмӕй, мӕнӕ адӕмы хсӕн дӕр, хуымӕтӕг адӕмы хсӕн дӕр мадӕлтӕ, хистӕртӕ афтӕ зӕгъынц, цыма уый цӕг у, ахӕм фӕрстыты дӕр мӕнӕ афтӕ зӕгъынц, мын алырдыгӕй афтӕтӕ фыссынц, уый цӕг у ӕви нӕ? Ӕз ахӕм ныхасы нӕ архайын, ахӕм мӕнӕ бынтӕй райдай, йе та ӕрфытӕ хуымӕтӕг адӕймагӕн йӕ тӕккӕ мӕнӕ ам дзурӕм ӕндӕр сӕйрагӕй, сӕйрагдӕр уый тыххӕй ӕрӕмбырд стӕм, ӕндӕр ам дӕр сӕ нӕ дзурин. Уыцы лыстӕг хабӕрттӕ хуымӕтӕг адӕймаджы хъӕугӕ дӕр хъуамӕ ма кӕной. Фӕлӕ афтӕ ахуыр стӕм. Чидӕр цыдӕр загъта, ӕмӕ ӕз дӕр ӕй ӕз дӕр ыл фӕхӕцон, ӕмӕ ӕз дӕр уыцы иухуызон дзурон, нӕ бӕззы, зӕгъгӕ. Хъыгагӕн, цӕуылнӕ ӕрбацыдысты автортӕ, уымӕн ӕз нӕ зонын ницы. Агуырдтам сӕ, агуырдтам сӕ, Лариса. Афтӕ ӕнхъӕлмӕ чи уыд, хӕдӕгай, о, чингуыты автортӕм дӕр дзырдтам, ӕмӕ дзы кӕмӕндӕрты цӕгӕйдӕр цавӕрдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ нӕ бантыст. Иннӕты аргӕ дӕр не скодтам, чидӕр та ныл телефон дӕр нӕ систа. Цы у ой зӕгъын? Фӕлӕ дзы бӕстон чи бакуыста, зӕгъӕн ис ӕмӕ цалдӕр учебникы чи ныффыста, ахӕмтӕ дӕр дзы и. Фӕлӕ ӕппындӕр дыккаг хатт чи не ркасти, ахӕмтӕ дӕр дзы ис. Уымӕн ӕмӕ цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъын ӕз, дыккаг хатт. Йӕ риугӕры ныхасмӕ мӕ рхаудта, уӕд дыккаг хатт кастӕн ӕппӕт чингуытӕм дӕр. Райдайӕн кълӕсты нӕ исдзыстӕм дыккаг, ӕртыккаг, цыппӕрӕм нӕ, фӕлӕ фӕндзӕмӕй иуӕндӕсӕммӕ иумӕйаг экспертон рецензи лӕвӕрдтон ӕз ӕппӕт учебниктӕн дӕр ӕмӕ раздӕры варианттимӕ барстгонд ӕрцыдысты. Цы дзы аивта, фиппаинӕгтӕ цавӕртӕ уыдысты, ивд ӕрцыдысты ӕви нӕ, хаст ӕрцыдысты ӕви нӕ, ӕмӕ мӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ дзы бӕстон дыууӕ адӕймаджы бакуыстой ӕндӕр. Ларисӕ, цӕмӕй нӕ ныхас бынтон ӕдзӕхх ма рауайа, уый тыххӕй мах бацӕттӕ кодтам иу ӕрмӕг. Систа йӕ нӕ уацхӕссӕг Хуыбылты Жаннӕ, стӕй ма йыл бакуыста Гуыбаты Людӕ дӕр, ӕмӕ уал ӕм бакӕсӕм, уым дӕр ис цавӕрдӕр ныхасы аккаг фӕзилӕнтӕ ӕмӕ хъуыдытӕ, ӕмӕ дарддӕр нӕ ныхас уӕд кӕндзыстӕм. Табуафси, равдисут ма нын. Зындгонд рухстауӕг Гъуызаты Иуане ирон абеты чиныг сарӕзта 200 азы размӕ. Уӕдӕй абонмӕ зондыл ӕфтауӕн мадзӕлттӕ систы тынг бирӕ, фӕлӕ уӕддӕр се хсӕн сӕйрагдӕр у чиныг. Ирон ӕвзаг ахуыргӕнӕн чингуытӕ ивтой, рӕстӕг куыд амыдта, уымӕ гӕсгӕ. Ахӕм заман дӕр ӕркодта не взагыл мадам Елхотӕй дарддӕр нал хъӕуы, зӕгъгӕйӕ систой скъолаты программӕйӕ. Ныр хуыздӕр уавӕры нӕй. Гӕзӕмӕ кӕнӕ ӕппындӕр нӕ зонынц кӕстӕртӕ сӕ мадӕлон ӕвзаг. Уымӕ гӕсгӕ йӕ скъолаты чи ахуыр кӕны, уыцы сывӕллӕттӕ адих кодтой дыууӕ къордыл. Иуы иронау чи дзуры, дыккаджы та чи не мбары, уыдон. Сусӕггаг рагӕй нал у, дыккӕгтӕ дзӕвгар фылдӕр кӕй сты. Уымӕ гӕсгӕ сын ахуыргӕнӕн чингуытӕ дӕр аразынц хицӕнӕй. Сохиты Оксанӕ скъолайы кусы 25 азы. Ацы ахуыр аз йе вджид сты фыццӕгӕм ӕмӕ дыккӕгӕм кълӕстӕ. Архайы, ӕвзаг цы къордтӕ зонынц, уыдонимӕ. Ӕрмӕг дзы ис бирӕ, мӕнӕ уӕлдайдӕр абеты чиныг. Мӕ бон дзы у мӕнӕ кӕцыфӕнды фарсы дӕр, кӕцыфӕнды урок дӕр райсын ӕмӕ дзы ӕрмӕг ис бирӕ. Фӕлӕ мӕ фӕндид, цӕмӕй дзы мӕнӕ ирон адӕмы царды ивгъуыд рӕстӕджы цаутӕй дзы фылдӕр уа, Нарты кадджытӕй, ирон аргъӕуттӕй. Уыцы ӕрмӕгыл куы ӕнцой кӕнӕм, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ хъомыладон куыст дӕр ӕрмӕст зонындзинӕдтӕ нӕ грамматикӕйы, фӕлӕ ма хъомыладон куыст дӕр бӕрзонддӕр уыдзӕн, рӕздзӕнис. Ахуыргӕнӕджы хъуыдымӕ гӕсгӕ ирон ӕвзаджы чингуыты арӕх ӕмбӕлынц сывӕллӕттӕн зынӕмбарӕн цы дзырдтӕ сты, ахӕмтӕ. Зӕгъӕм, сӕудӕджергӕнӕг уырындыхъ, Ирдын раст куы зӕгъон, уӕд уыцы ныхӕстӕ уыдис уырыссаг къордты цы чингуытӕй цӕуынц, уыдон. Мӕ диссаг фӕкасти, уыцы чингуытӕ ногӕй куы аразой, уӕд мӕнӕ хуымӕтӕджы кусӕг ахуыргӕнджыты хъуыдытӕ дӕр куы бафӕрсиккой, уӕд, уӕд ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ баххӕст кӕниккой уыцы фарстатӕ. Ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕн чингуытӕй пайдагӕнгӕйӕ цы хатдзӕгтӕ скодтат, зӕгъгӕ ма бафарстам цалдӕр ахуыргӕнӕджы. Загътой, ӕрмӕг ӕмӕ хӕслӕвӕрдтӕ сывӕллӕттӕ тынг зынӕй кӕй ӕмбарынц. Фӕлтӕрӕнтӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ бирӕ хатт цымыдисаг нӕ вӕййынц сабитӕн. Чингуытӕ аразӕг дӕснытӕй иуӕй-иутӕ абоны уавӕр кӕронмӕ не мбарынц. Сывӕллӕттӕ ӕппындӕр нӕ зонынц мадӕлон ӕвзаг. Чингуытӕ та сӕ уымӕ хъуамӕ разӕнгард кӕной. Рӕзгӕ фӕлтӕр хъуамӕ цыбӕл кӕна мадӕлон ӕвзагыл дзурынмӕ. Нырма уал сын у ӕнад. Ныййарджытӕ дӕр уый тыххӕй арӕх хъаст кӕнынц. Хъыгагӕн, телекамерӕмӕ нӕ бакуымдтой сӕ фиппаинӕгтӕ зӕгъын. Чингуыты автортӕй, дам, бирӕтӕ нӕ ахуыргӕнджытӕ уыдысты ӕмӕ сӕ фауын аив нӕ уыдзӕн, зӕгъгӕ. Мӕ уроктӕ ирон ӕвзагыл куы фӕкӕнын, уӕд мӕ бабумӕ дӕр фӕцӕуын, бафӕрсын, цы хъӕуы. Мӕ хоимӕ та ӕрмӕст мемӕ фӕкӕны йӕ уроктӕ, уый тыххӕй ӕмӕ ирон ӕвзаг дӕр хатгай нӕ цӕуы уже сывӕллӕттӕм, уый тыххӕй ӕмӕ дзургӕ дӕр нал кӕнынц ӕмӕ ӕмбаргӕ дӕр, соответственно, сӕ уроктӕ куы фӕкӕнынц, уӕд дӕр не мбарынц, цы дзы фыст вӕййы. Уый тыххӕй бацӕуы мӕнмӕ, мӕ иумӕ фӕкӕнӕм йӕ уроктӕ. Ӕз министр куы уаин, уӕд аивин, ӕвӕццӕгӕн, чингуытыл, цӕмӕй сӕ хӕслӕвӕрдтӕ уой ӕнцондӕр ӕмбаргӕйӕ, стӕй уӕд царды куыд дзурӕм, ахӕм ныхӕстӕй. Дзахо та Ацӕмӕз та йӕ хӕдзармӕ куысты уаргъ йӕ фыды уӕхсчытыл баппары. Папа мын фембарын кӕны, куыд хъӕуы, куыд афтӕ хъӕуы. Иу хатт та куы вӕййы исты темӕ, куыд, куыд ӕй бамбарон, уӕд мӕхӕдӕг ӕй скӕндзынӕн. Мӕ йӕ цӕуылнӕ фембарыс? Ага, иу хатт, иу хатт ӕй вӕййы гыццыл трудныйдӕр вӕййы, иннӕ хатт та гыццыл йеддӕр, ӕнцондӕр. 1900 фыццӕгӕм азы фидаргонд ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмыхӕттыты ӕвзӕгты закъон. Уыцы закъоныл ӕнцайгӕйӕ ныртӕккӕ бӕрнон адӕм аразынц алыхуызӕн паддзахадон программӕтӕ. Абон иронау чингуытӕ уагъд цӕуынц нӕ республикӕйы дзыллон коммуникаци, информаци ӕмӕ Чиныг уадзыны паддзахадон программӕйы руаджы. Социалон нысаниуӕгимӕ литературӕ уадзынӕн лӕвӕрд цӕуы субсиди, ӕмӕ уыцы субсидимӕ хауы ирон ӕвзагыл литературӕ дӕр. Уый фӕстӕ литературӕйы хӕсномхыгъдмӕ ӕркӕсы мыхуыры ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитеты экспертты совет. Уыцы совет алы аз равзары, цавӕр литературӕ рацӕудзӕн мыхуыры, уый. Ӕз куыд Ирыстоны парламенты депутат хъуыды кӕнын афтӕ, социалон нысаниуӕгимӕ ӕмӕ ирон ӕвзагыл цы литературӕ уагъд цӕуы, уыдонӕн сӕ субсиди фӕфылдӕр кӕнын хъӕуы. Ныртӕккӕ ирон ӕвзаджы уавӕр тынг зӕрдӕхсаинаг у. Ӕнӕмӕтдзинад зӕрдӕхудтӕй тарст нӕ хорзмӕ не ркӕндзӕн. Нӕ республикӕйы хицауад, чингуытӕаразӕг ӕвзаджы дӕснытӕ, ахуырад ӕмӕ хъомылады кусджытӕ се ппӕтӕй дӕр курӕг стӕм абоны уавӕрмӕ ӕдзынӕг цӕст дарын. Сывӕллӕттимӕ цы ахуыргӕнджытӕ кусы, уыдонимӕ дӕр ӕнӕмӕнг хъӕуы ӕнгомдӕрӕй архайын. Гуыбаты Людӕ, Хуыбылты Жаннӕ, Мӕхъиты Батрадз. Сӕрмагондӕй программӕ «Бӕрцытӕ-йӕн». Бузныг, чи бакуыста ацы ӕрмӕгыл, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Ӕмӕ мӕнӕ куыдӕй федтам, афтӕмӕй йӕ архайджытӕй иу афтӕ зӕгъы, зӕгъгӕ, дам, ирон ӕвзагыл уагъд литературӕйӕн фылдӕр субсидитӕ куы уаид, уӕд ӕвзӕр нӕ уаид, зӕгъгӕ. Тамерлан, дӕ хорзӕхӕй, зӕгъ-ма, ирон ӕвзагыл уагъд литературӕйӕн ӕцӕгӕйдӕр субсидитӕ фылдӕр дӕттынӕн закъоны ӕгъдауӕй исты фӕстӕмӕ чи хӕцы, ахӕм хъуыддӕгтӕ ис ӕви нӕ бар нӕхи у? Субсидитӕм мӕнмӕ гӕсгӕ хицауад хуыздӕр зӕгъдзӕн дзуапп. Министрад дӕр афӕрсӕн ис. Бӕргӕ сӕ афарстаиккам, Тамерлан. Фыстӕг сӕм арвитут. Кӕцы? Мӕнӕ сӕ камерӕмӕ бафӕрсут, мӕ дзуапп сӕ раттут. Гӕнӕн ис, мӕнӕ фендзысты бӕргӕ. Фӕлӕ ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, мӕнӕ дыууын дыккӕгӕм аз Уӕрӕсейы президент фарон Фарон аз кӕронмӕ куы хӕццӕ кодта, уӕд указ бафыста ӕмӕ загъта, мӕнӕ Уӕрӕсейы цы адӕмыхаттӕй уыдоны культурон намысы афӕдз, дам, уыдзӕнис дыууын дыккӕгӕм афӕдз аз. Ме бафыста. Ӕмӕ Уӕрӕсейы хицауад спълан кодтой ӕмӕ дзы ныффидар кодтой комкоммӕ цавӕр мадзӕлттӕ хъуамӕ уой уыцы хабӕртты. Ӕмӕ дзы ӕвзагы хабӕрттӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг уӕлвоз сӕвӕрдтой. Хъыгагӕн, махмӕ республикӕйы мӕнӕ цы куыст кодтам фӕстаг азты, уыцы куыстӕй дарддӕр кӕдӕм цӕуӕм, уый бӕрӕг нӕу. Уымӕн ӕмӕ райдыдтам архайын, цӕмӕй рӕвдауӕндӕтты къордтӕ-къордтӕ фӕфылдӕр кӕной. Ирон ӕвзаг кӕм фидар кӕнынц, уый тыххӕй ма ахуырдзау... Ӕнӕмӕнг, бахатыр кӕн, Тамерлан, ӕнӕмӕнг чингуытимӕ нӕ цӕуыл ахуыр кӕной Чингуытимӕ, уымӕн ӕмӕ скъоладзау ахуырмӕ куы бацӕуы, фыццаг къласмӕ куы бацӕуы, ӕмӕ йӕ бындур ӕвзӕр куы уа, мӕнӕ рдӕбон нӕ бавдыстат, дыууӕ дих дам сӕ фӕкӕнынц, иу дам дзуры, иннӕ дам нӕ дзуры. Ӕмӕ чи дзуры, уыдон дӕр хуыздӕр хъуаг вӕййынц. Ома дзуры, зӕгъгӕ, мын ӕй бафтау, ӕфсӕрмӕй йӕ бакӕнынц, мӕ фӕзӕгъынц, мӕнӕй дзуры, уӕддӕр цыдӕртӕ дзуры, ме бакӕнӕм уыцы къласмӕ. Фӕлӕ уыцы бындур куы нӕ баивӕм, мӕ уый та рӕвдауӕндонӕй цӕуы, уӕд скъолайӕн зын у, ахуыргӕнӕгӕн зын у кусын. Куы райдайӕм, куы нӕ мбара ӕвзаг, уӕд ӕй дихтӕ кӕнай, 15 дихӕй нӕ кӕндзынӕ. Фӕсарӕйнаг ӕвзаг куы ахуыр кӕныс скъолаты, уӕд дзы къордтӕ-къордтӕ вӕййы, фӕлӕ уый ӕндӕр методикӕ ахуыр кӕнынц. Махӕн та афтӕ уайы ӕмӕ райдыдтам кусын, цӕмӕй рӕвдауӕндӕтты ахӕм къордтӕ фӕфылдӕр кӕнӕм. Ме бакуыстам, цалдӕр азы-иу фӕкуыстам ӕмӕ дзы кӕмдӕрты байгом сты. Ӕмӕ уыдон куы цӕуой дарддӕр, уӕд националон скъола кӕй хонӕм, алайнаг гимназ кӕй скодтам, уымӕн дӕр нӕ къухы бафтыдис республикӕйӕн. Фӕлӕ эр попечительский ныхасмӕ хауын алайнаг гимназмӕ дӕр мӕ директоримӕ Мадинӕимӕ ӕмӕ та ӕрбадзурынц, чидӕр мӕнӕ ма мӕ сывӕллоны гимназмӕ кӕнынмӕ мӕ мын нӕ уайы. Мӕ фӕрсын, зӕгъын ӕй цӕуыннӕ уайы, райсут ӕй, иронау дӕр дзуры, бинонтӕ сты мӕ цӕуыннӕ исут? Мӕ, дам, нӕм бынат нӕй. Адӕм, дам, бирӕ фылдӕр сты, кӕй, дам, фӕнды алайнаг гимназмӕ сӕ сывӕллӕтты бад, фӕлӕ, дам, нӕм бынат нӕй. Кӕд ма иу байгом кӕнын хъӕуы Тамерлан? Мӕ пълантӕм гӕсгӕ афтӕ уыдис, мӕ ма хъуамӕ байгом кодтаиккам. Фӕлӕ ӕртӕккӕ уыцы куыст дӕр цӕмӕдӕр нӕ къуылымпытӕй. Мӕ дзы чи фӕзӕгъы, ахуыргӕнджытӕ, дам, нӕм цӕттӕ нӕй. Мӕ уыцы, уыцы куыстыл дӕр хъуамӕ бакуыстаиккам. Мӕ цӕттӕ кодтой, бафтыдтой ма дзы университеты дӕр бынӕттӕ, цӕмӕй ахуыргӕнджытӕ фылдӕр рауадзӕм, зӕгъгӕ. Ома хъӕуынц. Алайнаг гимназӕн дӕр ма дзы цыдӕр ӕддӕзыгӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис ахӕмтӕ ӕмӕ сӕм чи фӕкӕсы, ахӕмтӕ дӕр. Фӕлӕ уыцы хъуыддаг дӕр хъуамӕ паддзахадон бындурыл вӕрд уа. Кӕйдӕр хорз цӕстӕнгасӕй хъуамӕ ма уа. Кӕнӕ кӕйдӕр дзыппӕй. О, кӕйдӕр дзыппӕй, комкоммӕ та ды загътай. Ма афтӕ хъуамӕ ма уа. Паддзахад хъуамӕ уыцы фарстатӕм йӕ цӕсгом раздаха. Ӕнӕуымӕй гӕнӕн нӕй. Мӕ мӕнӕ цы указ бафыста Уӕрӕсейы президент, уыцы указ афӕдзы кӕронмӕ ӕххӕст кӕнын хъӕуы. Мӕ дзы мах, хъыгагӕн, нырма куыст нӕма уынӕм. Ӕппындӕр? Ну, ӕз ӕй нӕма уынын. Мӕнӕ кӕд сымах уынут, ӕй кӕд фехъуыстай ды мӕ дзы исты бауынаффӕ кодтам, мӕ дзы пълан скодтам, мадзӕлттӕ дзы скодтам, снысан сӕ кодтам, мӕ сын фидар кодтам, мӕ дзы архайӕм. Кӕм сты? Дзуапп ахӕм уыдзӕн, Тамерлан. Куы йӕ фехъуыстаиккам, уӕд мах дӕр афонмӕ сӕ кой кодтаиккам. Ӕвӕццӕгӕн. Ӕвзагы фарстатӕ дыууӕ дихгонд сты, мӕнмӕ гӕсгӕ. Фыццаг хай у уый скъола, мӕнӕ цы ахуыргӕнӕн чингуыты кой кӕнӕм, уыцы фарстатӕ сты. Уый иу стыр блокӕй схонӕм нӕ къорд. Мӕ ууыл хъуамӕ архайа министрад, ахуырады министрад. Ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Мӕ иу хъуамӕ лӕмбынӕг бӕстон архайд кӕна. Цы дзы и къуылымпытӕ, цы и, хъуамӕ дзы уой советтӕ дӕр ӕмӕ дзы ис ахуыргонд адӕм нӕм фаг ис. Хъӕуы дзы хцайы фӕрӕзтӕ дӕр дзы хъӕуы, субсидитӕ дӕр дзы хъӕуы, ӕнӕуымӕй куыст нӕ цӕуы. Фӕлӕ ма дзы иннӕ хайад та уый у мӕ скъолайӕ куы рацӕуы, бинонтӕй куы рацӕуы мӕ рӕвдауӕндонӕй куы рацӕуы ӕмӕ ӕддейы нын ӕвзаг кӕм пайда, кӕм, кӕм дзы пайда кӕнӕм, уый куы нӕ уа, уӕд уыцы ӕвзаг мӕлгӕ кӕны. Васо афтӕ загъта, хъуамӕ Уынгмӕ куы рацӕуай, уӕд ӕвзагонӕй мӕнӕ дзы фыст ис, кӕмдӕр трамвай сбадт ӕмӕ дзы хъуамӕ цыдӕр исты иронау сдзура. Аэропортмӕ бацыдтӕн ӕмӕ дӕр хъуамӕ уырыссаг афтид уырыссаг ма уа, фӕлӕ англисаг дӕр дзы хъӕуы, фӕлӕ дзы иронау ӕнӕмӕнг хъуамӕ суа. Тӕтӕрмӕ куы бахӕццӕ уай ӕмӕ дзы куы ӕртӕхӕй хӕдтӕхӕг ӕртахтис мӕ рахызтӕ. Тӕтӕйрагау, фыццаг уырыссагау, уый фӕстӕ тӕтӕйрагау, уый фӕстӕ англисагау. Бацыдтӕ, бахызтӕ кӕмдӕр ӕхсӕнадон транспорты сбадтӕ мӕ дзы фыстытӕ иууылдӕр ӕртӕвзагыл сты. Ӕддӕмӕ рацыдтӕ мӕ уынгты нӕмттӕ иууылдӕр ӕртӕвзагыл сты. Кӕдӕмфӕндӕр куы бацӕуай, уӕддӕр се взаг бынмӕ нӕ уадзынц. Махӕн та уыцы куыстыл тынг бирӕ архайын хъӕуы, цӕмӕй сӕ ныффидар кӕнӕм. Мӕн ӕрдӕбон ныхас кодтам, нырма куы нӕма райдыдтам ацы передачӕмӕ куы нӕ бахызтам, уӕд ныхас кодтам афтӕ зӕгъӕм, терминологон дзырдуӕттӕ чи сты, уыдонӕй иугай-иугай сӕ фидар кӕнын байдыдтам. Уыцы куыст кӕронмӕ бахӕццӕ кӕнын хъӕуы. Мӕ дзы наукон куыст, зонынады куыст. Мӕ лӕмбынӕг лыстӕг кусын хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ абон ног дзырдтӕ не взагмӕ цы ног дзырдтӕ ӕрбацыдысты, уыдонӕн дӕр раст загъта, хъуамӕ, хъуамӕ сыл бакусӕм ӕмӕ дзы хуыздӕр кӕцы у ӕвзагӕн, уый ныффидар кӕнӕм. Ме ныффидар кӕныны бар та ис хицауадӕн афтиддӕр. Ӕз куы рауадзон мӕхи, мӕхи номӕй Цгъойты Тамерлан рауагъта, зӕгъгӕ, дзырдуат, ныртӕккӕ цыфӕнды дӕр ис рауадзӕн. Хца мӕм куы Тамерлан дзырдуат куы ныффысса, рауагъда нӕ, уӕд ӕй хъуамӕ аргъ ын скӕной рецензенттӕ. Специалисттӕ, о, иумӕ дыууӕ нӕ, фӕлӕ цалдӕр къӕпхӕны, стӕй уӕд ацӕуа ма иу къамис, стӕй уӕд хъуамӕ бар радтой мыхуыр кӕнынмӕ, стӕй-иу сфидар кӕной, ма афтӕ дарддӕр афтӕ мачи банхъӕлӕд мӕн дӕ ныхӕстӕй мӕнӕ республикӕйы хицау къухӕрвӕрдта рауадзут ӕй, зӕгъгӕ, ӕмӕ уӕд хъуамӕ тагъд ӕрцӕуа. Уый учебникы кой кӕнын. Цӕйфӕнды кой дӕр. Дзырдуат куы уадзон, нӕ, мӕ мӕм ӕхца куы уа, ничи мӕ бауромдзӕн. Уӕдӕ ничи бауромдзӕн, фӕлӕ чиныгимӕ кусын чи зоны ӕмӕ чи мбары чиныгӕн йӕ арӕзтмӕ дзырдуат куыд ӕвзаргӕ у, бӕззы, нӕ бӕззы, уый йын фыццаг йӕ фыццаг сыфы уӕлейы фыст вӕййы, Кӕй номӕй чи йӕ бауагъта мыхуырмӕ, чи йӕ сфидар кодта ӕмӕ цы уагдонӕй рацыди, цавӕр министрадӕй Хуымӕтӕг адӕймаг та кӕцы дзырдуатмӕ кӕса? Фатимӕ, ахуыргӕнджытӕ, эксперттӕ, чингуыты автортӕ, министрады уӕнгтӕ, уыдон иууылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, Цӕуыл кусынц, уый уӕддӕр сывӕллӕттимӕ комкоммӕ чи ӕмбӕлы, уыдонӕй аразгӕ у, уӕддӕр кӕронбӕттӕны цы хатдзӕгмӕ рцӕудзысты, уый. Зӕгъ-ма, ды куыд методист, ды ирон ӕвзагыл, куыд фӕзӕгъынц, дӕ уд хӕрыс ӕмӕ ды дӕр абон уыцы аипп ӕрхӕссис ахуыргӕнджытӕм ӕмӕ уыдон фаг нӕ кусынц, ӕви чингуытӕ чи уадзы, уыдон ӕгӕр зын чингуытӕ, зынӕмбарӕн чингуытӕ уадзынц, кӕм и уыцы цавӕрдӕр къуырцдзӕвӕн ӕмӕ кӕрӕдзи кӕм не мбарӕм. Мӕнӕ ӕрдӕбон не рмӕджы дӕр куы загътам, зӕгъгӕ, чингуытӕ чи фыссы, уыдон ӕвзагмӕ къухӕй ӕмӕ уырзӕй чи вналы, уыдонимӕ ӕнгомдӕрӕй куы кусиккой, зӕгъгӕ, уӕд хуыздӕр уаид табуафси. Ӕз дӕр зӕгъдзынӕн мӕхи хъуыды, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Методист дӕн, ӕцӕгӕй дӕр мах дӕр тынг зӕрдиагӕй бакусӕм цӕттӕгонд чингуытыл, ахуыргӕнд, ома нӕ автортӕ цы ӕрмӕджытӕ бацӕттӕ кӕнынц, уыдоныл ӕппӕты фыццаг бахауынц мах кафедрӕмӕ. Ирон ӕвзагмӕ литературӕйы кафедрӕ. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис нын тынг ӕнгом бастдзинад автортимӕ, нӕ ныхасмӕ ӕрыхъусынц, нӕ ныхас сын вӕййы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕмдӕр ӕххуыс, ӕрмӕг фӕхуыздӕр, фӕнывылдӕр кӕнынӕн. Ӕмӕ Ересы бастдзинад не хсӕн ис, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ чиныгмӕ нӕ, нӕ бӕззы, зӕгъгӕ, чи дзуры, уыдонӕн сӕ ныхас канд автормӕ нӕ, ӕвӕццӕгӕн, махмӕ дӕр хауы. Фӕлӕ иумӕйагӕй афтӕ зӕгъдзынӕн, чиныгмӕ, чингуытӕ арӕзт цӕуынц фондз азӕй фондз азмӕ. Бахатыр кӕнут, фӕлӕ ныртӕккӕ гъер мӕнӕ абоны бон цы чингуытӕм гӕсгӕ ахуыр кӕнынц нӕ сабитӕ, уыдон уагъд ӕрцыдысты 2002 фыццӕгӕм азы. Анжела йӕ зоны, хӕрз ӕрӕджы рацыдысты ног ахуыргӕнӕн чингуытӕ. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бакуыстой сыл автортӕ, уый тынг хорз у, бахастой сӕм ивддзинӕдтӕ дӕр, бахастой сӕм рӕстӕджы уылӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм цыдӕр хъуыддӕгтӕ дӕр. Фӕлӕ, уӕддӕр фӕлӕ, Юра, абон партӕйы уӕлхъус цы сывӕллон бады, уыдонӕй, цы сывӕллӕттӕ бады, уыдонӕй ирон ӕвзаг бирӕтӕ фехъусынц ӕрмӕстдӕр ирон ӕвзаджы урокты. Ирӕн мын ахуыргӕнджытӕ бады, мӕ кӕд ӕз рӕдийын, уӕд мын ӕй зӕгъӕнт комкоммӕ. Бирӕтӕ нӕдӕр сӕ хӕдзары, нӕдӕр сӕ хӕстӕджыты ӕхсӕн хъусынц ирон ӕвзаг. Бахатыр кӕнут, фӕлӕ ахӕм сывӕллоны, кӕцы къордмӕ фысгӕ у, владеющий кӕй хонӕм, уырдӕм, не владеющий кӕй хонӕм, уырдӕм, кӕдӕм ӕй фыссӕм? Чингуытӕ хуымӕтӕгӕй-хуымӕтӕгдӕр кӕдмӕ кӕндзыстӕм? Уыдон чингуытӕ нал уыдзысты. Мӕнӕ абон дзурынмӕ чи нӕ арӕхсы, уыцы сывӕллӕттӕн сӕ куы кӕнӕм, уыдон бӕрӕгуӕттӕ уыдзысты. Мӕнӕ справочник кӕй хонӕм, цахӕмтӕ. Фатима, зӕгъ-ма, дӕ хо бахатыр кӕ, фӕлӕ афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ сӕ ӕнцонӕй-ӕнцондӕр кӕдмӕ кӕндзыстӕм. Фӕлӕ ныртӕккӕ, зӕгъӕм, фӕсарӕйнаг ӕвзаг сахуыр кӕнын кӕй фӕнды, уый цӕмӕ зӕгъын, мӕхӕдӕг ӕй зонын, мӕхӕдӕг азылдтӕн уыцы хъуыддӕгтыл ӕмӕ уый ныртӕккӕ уыйас грамматикӕмӕ, синтаксисмӕ, ӕндӕр ахӕм цавӕрдӕр хъуыддӕгтӕм уыйас йе ргом нал здахы. Ныртӕккӕ сӕ фӕнды хъусын Бамбӕрстон ӕмӕ йӕ бахъуыды кӕнын. Мӕнӕ ацы хъуыдиад афтӕ уыдзӕн, зӕгъгӕ, ӕмӕ йой амондзӕн мӕнӕ ахӕм. Бузныг, Юра, дӕ фарст дын бамбӕрстон. Кӕсын дӕр ма. Кӕсын дӕр ма, о, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Гъер Ӕнӕ грамматикӕйӕ ӕвзаг сахуыр кӕнӕн нӕй. Уый алчидӕр нӕ ӕмбары методисттӕй, ахуыргӕнӕгӕй. Ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтыл дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чингуытӕ фаг ӕргом сӕм здахынц, фӕлӕ уӕддӕр мӕ ныхасмӕ раздӕхдзынӕн. Иронау цы сывӕллон ӕппындӕр нӕ дзуры ӕмӕ ирон ныхас чи нӕ хъусы, уыдонӕн, ӕвӕццӕгӕн, мӕ бынтондӕр чингуытӕ райдайын хъӕуы цӕттӕ кӕнын. Ӕцӕгӕйдӕр, мӕнӕ ӕртӕккӕ хӕрзӕрӕджы ӕз студенттимӕ уыдтӕн иу скъолайы практикӕйы рӕстӕг, нӕ? Ӕмӕ студенттӕ кӕд методикӕ райстой, мӕ бон цы уыди, уыйбӕрц сын ӕй бацамыдтон, уӕддӕр урокты кӕимӕ бакусой, уый сын нӕ вӕййы. Уый у сагъӕссаг ныртӕккӕ. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ӕргом здахын хъӕуы канд чингуыты ӕрмӕгмӕ нӕ, фӕлӕ иумӕйагӕй ныййарджытӕм дӕр. Дзурут-ма уӕ сабитӕм иронау, дӕттут сӕ мӕнӕ полилингвалон кӕй хонӕм, хёсы кълӕстӕм ӕмӕ рӕвдауӕндӕтты хёсы къордтӕм. Ӕмӕ гъеуӕд, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕгӕн дӕр фенцондӕр уыдзӕн урочы кусын. Фатимӕ, мӕнӕ дӕ курдиат дзурут-ма, зӕгъгӕ, иронау ныййарджытӕм. Хой, мӕнӕ ацы студийы цал хатты загъд ӕрцыди, уал хорзы уӕд Ӕмӕ дзурынӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ дзурынӕй хъуыддаг размӕ нӕ ацӕудзӕн. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ сӕрмагонд куыст кӕнын хъӕуы ныййарджытимӕ. Фатимӕ, нӕ ӕмбарӕм, Ӕххуыс кӕнын нӕ хъӕуы ӕмбарӕм абон, ахуыргӕнджытӕн. Фатимӕ. Ныййарджытӕ сӕхӕдӕг иронау нӕ дзурынц. Нӕ Кӕмӕ дзурынц? дзурут? Нӕ дзурынц? Нӕ дзурынц, нӕ дзурынц. Ӕппындӕр нӕ дзурынц. Дзуры, уыдон дӕр сӕ сывӕллӕттимӕ нӕ Нал дзурынц. Ӕмӕ фылдӕр уыцы ныййарджытӕ, Юра, хъуыддаг уый мидӕг и, мӕ уыцы ныййарджытӕ хъӕр кӕнынц, чингуытӕ нӕ бӕззынц, зӕгъгӕ. Чиныджы, бахатыр кӕнут, Ларисӕ, ӕз дӕм тынг лӕмбынӕг хъуыстон, куы дзырдтай, уӕд. Чиныджы хъуамӕ уа алыхуызон ӕрмӕг дӕр. Зын ӕмбарӕн ӕрмӕг дӕр, ӕнӕзонгӕ дзырдтӕ дӕр. Чиныг арӕзт у, уый у канд ахуыргӕнӕджы кусӕнгарз нӕу, Уый у сывӕллоны кусӕнгарз дӕр, ахуыргӕнӕн чиныг. Ӕмӕ дзы хъуамӕ алыхуызон ӕрмӕджытӕ хъуамӕ уа. Ахӕм ӕрмӕг дӕр сывӕллон чысыл хуыздӕр чи зоны ирон ӕвзаг, хиомӕ арӕзт чи у. Ӕмӕ дзы уымӕ гӕсгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, вӕййы ӕнӕзонгӕ дзырдтӕ иннӕ сывӕллӕттӕн. Цӕуыннӕ хъуамӕ? Мӕнӕ ныртӕккӕ ног стандарттӕм гӕсгӕ кусӕм, ног нал сты, мӕнӕ 2000 фыццӕгӕм азы та ног стандарттӕ рацыди. Ӕмӕ уыдонмӕ гӕсгӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы Федераци цӕттӕ кӕндзӕн дзыхъхъынног чингуытӕ. Уый дӕр махӕн ныртӕккӕ кусӕм ахуыргӕнджытимӕ, хӕццӕ сӕм кӕнӕм уыцы стандарты ног домӕнтӕ, нӕ? Ӕмӕ уым та афтӕ фыст и, зӕгъгӕ, чингуыты хъуамӕ уа алыхуызон ӕрмӕджытӕ, ӕнцон ӕмбарӕнтӕ, ӕмӕ зын ӕмбарӕнтӕ, цӕмӕй алы сывӕллоны цӕттӕдзинад дӕр уымӕ дӕр ӕргом здӕхт цӕуа ӕмӕ чиныг ёй хынца. Бахатыр кӕнут, мӕнӕ цыдӕр дзырдтӕ ныййарӕг не мбары, уый авторы уым азымджын кӕнын нӕ хъӕуы. Уый уымӕн афтӕ у, ӕмӕ дӕхи зонындзинӕдтӕ ныййарӕг нӕ ӕййафынц чиныджы йас, ӕмӕ бахатыр кӕн, автор алы ныййарӕгмӕ нӕ кӕндзӕни чингуытӕ. Фатимӕ, уӕд кӕй аххосджын кӕнӕм? Ерям мӕ ныхасы, мӕ мӕ раст бамбарут. Хӕй у риссаг фарст. Фатимӕ, иу хатт ма, уӕд кӕй, уӕд кӕй кӕнӕм аххосджын, кӕд чингуытӕ ныййарджытӕ не мбарынц, кӕд чингуытӕ сывӕллӕтты ӕгӕр зын сты кӕнӕ зын ӕмбарын сты, уӕд цӕмӕн у нӕ куыст? Мӕнӕ Тамерлан полилингвалон кълӕсты кой скодта. Скодта комкоммӕ Алайнаг гимназы кой, нӕ? Уыцы кълӕстӕ байгом сты. Ӕмӕ дзы бирӕ скъолаты сывӕллӕттӕ нӕй. Нӕ сӕ дӕттынц ныййарджытӕ уыцы кълӕстӕм сӕ сывӕллӕтты, уымӕн ӕмӕ уым иронау ахуыр кӕнынц. Бацӕуыдта Алайнаг гимназмӕ, сывӕллӕттӕ куыд зонынц иронау ӕмӕ куыд хорз дзурынц, уымӕ. Цӕуыннӕ уадзынц ныййарджытӕ сӕ цоты уыцы кълӕстӕм? Цӕмӕй тӕрсынц, иронау сын сдзурдзысты ӕмӕ уымӕй ууыл дӕр хъуыды кӕнын хъӕуы. Хересы кълӕстӕм ӕмӕ уыцы къордтӕм рӕвдауӕндӕтты сывӕллон куы цӕуид, уӕд фылдӕр хъусид ирон ӕвзаг, фылдӕр ыл дзурид, арӕхсид. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, скъоламӕ бацӕуынмӕ дӕр цӕттӕдӕр уаид. Ӕнӕуи та дын чингуыты тыххӕй зӕгъдзынӕн, куыд методист. Мӕ ныхас иу хатт сфӕлхатт ма кӕндзынӕн. Чиныг канд ахуыргӕнӕджы кусӕнгарз нӕу, уый сывӕллоны кусӕнгарз дӕу, уый йӕ хотых у, о, уымӕ гӕсгӕ кусы. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ма кӕмдӕрты нӕ авторты чиныг аразгӕйӕ фылдӕр ахуыргӕнӕгыл хъуыды кӕнын нӕ хъӕуы, Ома ахуыргӕнӕг кӕцыдӕр фӕлтӕрӕнтӕ айсдзӕни, ӕмӕ мӕнӕ сывӕллӕтты цӕттӕдзинадмӕ гӕсгӕ кӕцыдӕр фӕлтӕрӕнтӕй спайда кӕндзӕн йӕ урокмӕ? Нӕ. Ӕвӕццӕгӕн авторы дӕр фылдӕр сывӕллоныл хъуыды кӕнын хъӕуы. Абон уыцы чиныг йӕ къухмӕ чи райсы, уыцы сывӕллоныл фылдӕр хъуыды кӕнын хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ. Уыцы хъуыды мӕм ис мӕ йӕ ӕргомӕй дзурын. Фатимӕ, афтӕ загътай, зӕгъгӕ, дыууын фыццӕгӕм азы рацыдысты, мӕнӕ ныртӕккӕ цы чингуытӕй пайда кӕнынц, уыдон. Ӕмӕ цӕмӕ скодтон уый кой, зӕгъгӕ, нырыккон сты, зӕгъгӕ. Абон нӕ уазӕг у Темыраты Таймураз. Таймураз архайы интернеты фӕрцы ирон ӕвзаг парахат кӕныныл ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Мачи мӕм фӕхӕрам уӕд ныртӕккӕ, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕ ахуыргӕнджытӕй йын хуыздӕр уайы. Уымӕн тысджындӕр уыцы хъуыддагӕй. Уымӕн ӕмӕ кӕй... Цӕрӕнбон бирӕ. Ӕнӕмӕнг. Уымӕн ӕмӕ кӕй ахуыр кӕны, уыдон ӕртӕ зонӕм ӕй, Таймураз, фӕсарӕнтӕй дӕр ма сты. Иу хатт ма нӕм мӕнӕ эфиры дӕр уыдис дӕ ахуыргӕнинаг ӕмӕ куыд дзырдта, Уый не ппӕты дӕр дисы бафтыдта. Куыд дӕм кӕсы, ды дӕ куысты нырыккон домӕнтӕ, зӕгъгӕ, куы фӕзӕгъынц, уӕд уый интернет дӕр фӕуӕд, о. Фӕлӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ ныртӕккӕ дӕ къухы цы ахуыргӕнӕн чингуытӕ ис, цӕмӕ гӕсгӕ кусыс уыдонӕй, зӕгъын, уыдонӕй ӕххӕстӕй разы дӕ ӕви дӕ бар куы айккой, уӕд дзы цы аив ис? Раст зӕгъгӕйӕ, ӕз мӕ куысты ахуыргӕнӕн чингуытӕй пайда нӕ кӕнын, спайда кӕнын мӕ зонындзинадӕй. Цы базыдтон, кӕм цы нӕ зонын, уым грамматикӕ Бахатыр кӕн, Таймураз, ӕмӕ дӕ цы нӕ уадзы ахуыргӕнӕн чингуытӕй пайда кӕнын? Ну, фыццаджыдӕр... Фӕндгӕ дӕ нӕ кӕны? Нӕ, ну, Кӕд дын ӕй зӕгъон, интернет уый ахӕм хъуыддаг у, ӕмӕ дзы интернеты фӕрцы электро, ну, электрон дзаума у, нӕ, ӕмӕ дӕ бон у хъусын ӕрмӕгмӕ, дӕ бон у ӕрмӕгмӕ кӕсын. Спайда кӕнын видеоӕрмӕгӕй, пайда кӕнын аудиоӕрмӕгӕй. Ӕмӕ адӕймагӕн ӕрвылбон дӕр сӕм хъусдзӕн уыцы ӕрмӕджытӕм, кӕсдзӕн сӕ, йӕ телефоны дӕр уыдзысты. Ӕмӕ йӕм бавдӕлди ӕмӕ ӕрбадти, зӕгъӕм, ӕмӕ та йӕ хӕдзармӕ куысты бакасти йӕ телефоны, йе смартфон, йӕ компьютеры цур ис. Ӕмӕ мӕ куыст афтӕ арӕзт у. Йе мӕм сидтысты, мӕнӕ, зӕгъгӕ, ахуыргӕнӕн чиныг, мӕ уыцы ахуыргӕнӕн чиныгӕй мӕ истытӕ мын бацамон. Мӕ къуыри дыууӕ хатты ӕрбадтыстӕм, адзырдтам, а чиныг ӕм ис, фӕлӕ уый фаг нӕ кӕны. Адӕймаг ӕнӕхъӕн бон ӕвзаджы мидӕг куы нӕ уа, ӕвзагимӕ куы нӕ архайа ӕдзухдӕр, уӕд ӕвзаг куыд фӕсарӕйнаг ӕвзаг, афтӕ йын зынтӕй цӕуы. Ӕмӕ ӕз ахӕм системӕ аразын, ӕмӕ адӕймагӕн кӕцыфӕнды рдыгӕй дӕр ӕнцон куыд уа ӕвзагмӕ бавналын, йӕ цуры куыд уа, афтӕ. Мӕн афтӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ иууылдӕр ӕмбарӕм, куыд фӕсарӕйнаг ӕвзаг, ирон ӕвзаг куы нымайӕм ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕтӕй адӕмы ирон ӕвзаг сахуыр кӕнын кӕй бафӕндыди, уый иу хъуыддаг у. Фӕлӕ цӕмӕй ирон адӕймаг куыд ӕмбӕлы, афтӕ аив дзурын дӕр зона, кӕсын дӕр зона, нӕ литературӕйы, не гъдӕутты ӕмӕ нӕ фольклоры цы арф хъуыдытӕ и, уыдон раст цӕмӕй ӕмбара, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, уый тыххӕй бахатыр кӕ, ӕрмӕст аудиомӕ видеоӕрмӕгыл ӕрынцайӕн нӕй. Уым хъӕуы ӕнӕмӕнг зонын грамматикӕ, уым хъӕуы ӕнӕмӕнг зонын дзырдтӕ кӕрӕдзийы фӕдыл куыд ӕвӕрд цӕугӕ, куыд ӕвӕрд хъуамӕ уой, цӕмӕй раст ӕмбӕрстгонд уа ныхас дӕр, цӕмӕй алы хатт ма дзурӕм, уый зӕгъынмӕ нӕ хъавыдтӕн, мӕнӕ ӕндӕр цыдӕр. Йед ма кӕнӕм, растмӕ нӕ бамбӕрстай, зӕгъгӕ. Уый у, зӕгъгӕ, ныхасы культурӕ. Уӕлӕнгӕйтты нӕ, фӕлӕ, зӕгъгӕ, адӕймагӕн йӕ национ удыхъӕд цы равдиса, ахӕм фӕрӕз. Никуы дын ис ӕнӕ грамматикӕйӕ. Лариса, ды афтӕ зӕгъыс, мӕ ома ӕрмӕст аудио ӕмӕ видеойы фӕрцы нӕй ахуыргӕнӕн. Раст у уый. Фӕлӕ нӕ цы хъыгдары, зӕгъӕм, грамматикон фӕрӕзтӕ ахуыргӕнӕн чингуыты, уыдонмӕ бафтауын уыцы аудио ӕмӕ Ӕппындӕр видео? ницы, уымӕн ӕмӕ иумӕйаг практикӕ куыд амоны, зонӕм ӕй. Иннӕ предметтӕ ӕвзаг куы нӕ исӕм, уырыссаг дӕр куы нӕ исӕм, ме куы нӕ барӕм иронимӕ, уӕд интернеты тыгъдады ис цыфӕнды предметӕй дӕр видеоӕрмӕг, йӕ тӕккӕ зындӕр бынӕттӕ ахуыргӕнджытӕ кӕм амонынц, ахӕмтӕ, видеоуроктӕ, зӕгъгӕ. Табуафси, уый ма учебниктӕм уӕлӕмхасӕн хуызы мӕнӕ субсидитӕ кой уыдӕттӕн ӕз ницы ӕмбарын ӕцӕгӕйдӕр, фӕлӕ уыдон цы хабӕрттыл пайдагонд куы уаиккой, нӕ, уыцы видеоӕрмӕгтыл, цӕмӕй йӕ тӕккӕ арфдӕр ӕмӕ йӕ тӕккӕ цыргъдӕр бынӕттӕ сывӕллӕттӕн ӕнцондӕр бамбарын кӕнын кӕм нывы Стӕй фӕстаг цӕмӕй цымыдисдӕр кӕной. Цӕмӕй стӕй куыд зӕрдыл лӕууын кӕнынӕн, афтӕ. Мӕ цӕгӕйдӕр смартфонмӕ ркасти, йӕ телефонмӕ ркасти, йӕ уӕлӕфтуан байгом кодта ӕмӕ хӕмӕ дзы изӕгӕ. Кӕд мӕ дзы формулӕтӕ нӕй, уӕддӕр дзы цавӕрдӕр таблицӕтӕ ссардзӕни, хауӕнты равӕрд уӕддӕр йӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзӕни, уымӕн ӕмӕ гӕххӕттытӕ ничиуал хӕссы йемӕ, ныртӕккӕ иуылдӕр телефонтимӕ цӕуӕм. Таймураз, байхъуыстай ӕмӕ мӕ фӕнды уый тыххӕй бафӕрсын. Дӕуӕн дӕ ахуыргӕнинӕгтӕ фылдӕр дӕ ӕмӕ дӕ хуыздӕр куыд бамбарынц, дзургӕ ӕмӕ уынгӕйӕ, ӕви мӕнӕ цавӕрдӕр фӕлтӕрӕнтӕ сын кӕд раттыс, уӕд? Фӕлтӕрӕнтӕ сын арӕх нӕ раттын, фылдӕр кӕнӕм дзургӕ, ӕмӕ ӕвзаг уый фыццаджыдӕр у практикӕ, йӕ тӕккӕ фыццагдӕр. Теори дӕр дзы и, ӕнӕмӕнг. Ӕнӕ теорийӕ дӕр не спайда кӕндзынӕ, хъуамӕ ӕмбарай, ай ном дӕр у, ай мивдисӕг у, ам ын ахӕм кӕрон хъуамӕ уа, ам ихӕм. Фӕлӕ ӕрмӕстӕй ӕмбаргӕ куы кӕнай ӕмӕ дӕ бон саразын куы нӕ уа, сдзурын ӕй куы нӕ уа, уӕд цы дзы цы пайда кӕныс? Лариса, бахатыр кӕ. Мӕнӕ Таймураз кӕй зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ ма мӕ зӕрдыл ахӕм цау ӕрлӕууыди. Не ппӕт дӕр нывдисӕн стӕм уӕвгӕ. Мӕнӕ фӕсарӕйнаг ӕвзагимӕ гыццыл баст чи у, бынӕттон мах Ирыстоны цӕрджытӕй, уыдон афтӕ фӕзӕгъынц арӕх, мӕхӕдӕг дӕр фехъусын тынг арӕх. Фехъуыста, уыцы ӕвзагыл чи дзура, ахӕм адӕймаджы, уӕд фӕзӕгъы, ӕмбаргӕ кӕнын. Мӕ бонӕй зӕгъын дӕр у. Фӕлӕ куыд зӕгъон, уый нӕ зонын, зӕгъгӕ. Уый мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр цӕуылдӕр дзурӕг у ӕмӕ цӕгӕй дӕр фаг нӕ хъуыста. Касти, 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 фӕлӕ фаг нӕ хъуыста ӕцӕгӕй дӕр йӕ ныхасы хъӕд куыд у, раст куыд дзургӕ у ацы зӕл ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ларисӕ цыдӕр бафтауинаг дӕ? Мӕнӕ бакӕсӕм, зӕгъгӕ, загътай ӕмӕ бакастыстӕм Иосы ӕрмӕг чызджытӕ кӕй бацӕттӕ кодтой. Мӕнӕ абоны архайджытӕ иухӕдӕгӕй Софиты Оксана абон нӕ уазӕг у. Ӕрмӕгмӕ гӕсгӕ цы зӕгъынмӕ хъавыдтӕн, Тамерлан дӕр ӕй зӕгъы, практикӕ хъӕуы, зӕгъгӕ, нӕ? Но йӕ хъусӕм нӕ алыварс. Ӕз ма йӕ кӕмдӕр загътон, кӕмдӕр, зӕгъгӕ, ахӕм кӕмдӕр, фӕлӕ дӕр фӕдзурын. Куы рацӕуы йӕ хӕдзарӕй сывӕллон, уӕд ын гӕнӕн нӕй ӕнӕ уырыссаг ӕвзагӕй. Ӕддӕмӕ рацыди ӕмӕ дзы ха бинонты кой мауал кӕнӕм, мад фыд нӕ дзурынц, ӕппындӕр мауал дзурӕнт. Мауал сӕ кӕнӕм, фӕлӕ ӕддӕмӕ куы рацӕуы, уӕддӕр ӕй домынц уырыссаг ныхас цыфӕндыйӕ дӕр. Уымӕн ӕмӕ ӕддейы дӕр дуканимӕ бацуа, уый ма ныхас кодта алкӕм дӕр. Ӕмӕ машинӕйы сбада, маршруткӕйы сбада, кӕдӕмдӕр ацӕуа, скъолайы къӕсӕрӕй бахиза, цӕмӕдӕр цӕмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ урсагау иронау нӕ зонын, уый кадджын у. Ӕртӕккӕ иу минут. Тамерлан, ацы ран мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ кӕддӕр ма мӕхӕдӕг уыцы хъуыды дӕр загътон, стӕй ӕз дӕр мӕ ахуыргӕнджытӕй базыдтон, Анжела, ды йӕ зоныс, Тахъазты Харум-иу афтӕ загъта, ирон ӕвзаг, дам, хъӕугӕ куы уаид паддзахады ӕмӕ ӕхсӕнады, ӕнӕ ирон ӕвзаг зонгӕ нӕ бацӕудзынӕ куыстмӕ. Афтӕ у, афтӕ. Ӕнӕ ирон ӕвзаг зонгӕ дын цавӕрдӕр хорзӕхтӕ дӕ къухмӕ ничи ныссадздзӕн, уӕд дӕм бынтон ӕндӕр цӕстӕнгас уаид. Ныр та кӕд ӕцӕгӕйдӕр никӕй хъӕуы, мӕ цӕуыл дзурӕм абон, уый Мӕйой тыххӕй никӕй хъӕуы. Бахатыр кӕ, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ мах ардгӕйты дзурӕм ӕвзаджы кой, фӕлӕ ӕвзаг хуымӕтӕг хабар нӕу. Ӕвзаг у системон хабар. Мӕ Таймураз цӕуыл кусы, ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ скъолайы цы ӕрмӕг дӕтты, цы дон алыхуызӕн сты. Мӕ дзы грамматикӕ дӕр хъӕуы. Уый тыххӕй мӕ филологтӕм куы байхъусай, иу дӕр дзы афтӕ хъуамӕ ма зӕгъа, ӕмӕ мах ӕвзаг грамматикӕ дзы аппарӕм, цыдӕртӕ аппарӕм, цӕмӕй фӕхуымӕтӕгдӕр уа ӕмӕ ӕнцондӕр ахуыр кӕной. Иу дӕр дзы афтӕ нӕ зӕгъдзӕни. Уымӕн ӕмӕ уӕд ӕвзагӕн йӕ йӕ апп чи у, йӕ къаппуви, куыд ӕй схонон, уый сӕфгӕ кӕны. Йӕ культурон йӕ мидӕгӕй цы культурӕйы ӕвзагмӕ цы уалмӕ уал фӕлтӕры цы ӕмбырд кодтам, уый цы хъуамӕ фӕуа. Фӕлӕ мӕнӕ Гегель куыд загъта, диалектикӕ, кӕд ма хъуыды кӕнӕм, уӕд йӕ йӕ уӕз чи у ӕмӕ цал адӕймагӕй дзурынц, уыдон иумӕ баст сты. Мӕ Германы фысджытӕ, фысджытӕ нӕм иугай-иугай цы фесты нӕ фысджытӕ иуылдӕр, нӕ? Ӕргом фысджытӕ нӕм кӕд сӕдӕмтӕ чи ма дзы фӕзыны? Мӕнӕ Къостайы зонӕм, уый фӕстӕ мӕнӕ сыгъзӕрин дуг, дам, чи уыдис, нӕ? Секъа, Къоста, Нигер, уым уый фалдӕр. Дарддӕр Музаферитӕ ӕмӕ Камалитӕ ӕмӕ уыдоны фӕстӕ та чи хъуамӕ цӕуа? Мӕ дзы цӕмӕй мӕнӕ хӕдӕвзӕр картоф куыд йӕ бирц куыд суадзы, нӕ? Афтӕ ма уа фыссӕг кӕнӕ ирон ӕвзагыл чи дзура, ахӕм хуымӕтӕг адӕймаг. Фӕлӕ дзы таугӕ цӕмӕй бакӕнӕм, картофмӕ дзы сывзӕра, уый тыххӕй ӕнӕ скъолайӕ гӕнӕн нӕй. Фӕлӕ Таймураз цӕй цы куыст кӕны, уыцы куыст та ӕндӕр куыст у, уый иугай-иугай куыст у. Системӕйы вӕрмӕ куы хъавӕм, нормирвӕд куы кӕнӕм, уӕд дзы уым зындӕр уыдзӕнис. Мӕ уыцы дыууӕ системӕйы мӕнмӕ гӕсгӕ баиу кӕнын хъӕуы. Скъолайы дӕр фылдӕр мультимедиа кӕй хонӕм, уыдонӕй фылдӕр пайда кӕнын хъӕуы. Ӕнӕуымӕй гӕнӕн нӕй. Мӕ ӕртӕккӕ мӕнӕ цы ахуыргӕнӕн ахуыргӕнӕн чингуытӕ уадзӕм, уыдон рауадзын хъӕуы ног форматы. Цавӕрдӕр уӕлӕмхасӕнтимӕ мӕнмӕ гӕсгӕ? Бирӕ, бирӕ цыдӕр фӕзилӕнтӕ ӕмӕ приложенитӕ дӕр дзы хъӕуы, мӕнӕ цӕмӕй дзы телефон байгом кӕнӕм ӕмӕ дзы приложение фегом кодтай ӕмӕ Уый уӕлӕмхасӕны ӕрмӕг, фӕлӕ чиныг куыд у, афтӕ та йӕ методикон хабӕрттӕ. Мӕнӕ фӕндзӕм скъоламӕ куы бацӕуӕм, афтӕ уӕлгожвӕрд нӕу, тӕккӕ фӕндзӕм кадджын нӕу, ӕмӕ дам дзы англисаг ӕвзаг ахуыр кӕнынц. Ме куыд ахуыр кӕнынц? Уыдонӕн дӕр сӕ бинонтӕ англисагау нӕ дзурынц. Иу дӕр дзы зынтӕй дзы фендзынӕн, цӕмӕй ам Ирыстоны бинонты мидӕг англисагау дзурой. Фӕдис кӕндзынӕн, фӕлӕ скъоламӕ бацӕуынц, мӕ скъола куы фӕвӕййынц, уӕд кӕркӕгӕнгӕ рацӕуынц. Хъӕуы сӕ ӕмӕ йӕ ахуыр кӕнынц. Гъер сӕ ирон ӕвзаг куы хъӕуид сӕ дарддӕры царды, уӕд ӕй афтӕ хорз ахуыр кӕниккой, афтӕ ма мӕнӕ ацы чингуытӕ дӕр ма зӕгъиккой, ӕгӕр хуымӕтӕг нын сты, зӕгъгӕ. Уый тыххӕй та Фатимӕ рацыдыстӕм та фӕстӕмӕ мӕнӕ Иросӕй кой кӕны, ӕддӕмӕ та уынгмӕ рахызтыстӕм. Уынджы дуканимӕ куы бацуай ӕмӕ сау сомы кӕны, зӕгъгӕ, фыст уырыссагау куы уа, иронау дзы фыст куы нӕ уа, кӕннод маршруткӕйы бабадт ӕмӕ дын куы ничи бафӕрса. Уӕдӕ мӕ цӕхгӕрмӕ хъӕуы, цӕхгӕрмӕ вӕрын хъӕуы фарст. Паддзахад. Паддзахад. Мӕнӕ дӕ нӕ райсдзыстӕм ирон ӕвзаг уырыссаг куыд зоныс, афтӕ уыцы иухуызон хорз кӕд нӕ зоныс, уӕд цавӕрдӕр куысты бынӕттӕ дын бацахсыны бар нӕй. Ӕндӕр никуы. Адӕймагӕн бахатыр кӕн, хъуамӕ ахӕм фадат уа, ӕмӕ уыцы ӕвзаг базона. Йе адӕймаг ӕрцыди. Цы фадат нӕй? Кӕмӕн нӕй фадат? Зӕгъдзӕн сахуырмӕ кӕм ӕй куыд ахуыр Чи кӕндзынӕ? сахуыр хъуамӕ? Скъолаты ис, скъолаты ис. Скъоламӕ ахӕм адӕймаг куы рцӕуа, ирон ӕвзаг чи нӕ зона, кары адӕймаг. Ӕмӕ зӕгъа, мӕнӕ мӕ фӕнды сахуыр кӕнын, цӕмӕй цыдӕр бынат хицауады райсон. И гӕнӕн ӕмӕ йӕ сахуыр кӕндзысты. Уый скъолайы Уыдзӕн уӕвгӕ афтӕ у. Скъолайы цӕмӕ? Скъолайы сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц. Ис цавӕрдӕр ӕндӕр бынӕттӕ? Уый бынтон ӕндӕр Депутат зӕгъӕм кӕнут паддзахадон службӕмӕ, цӕмӕй бахауай. Уый кой нӕ кӕнӕм? Ӕз уый кой кӕнын. Бӕрнон бынӕттӕм, бӕрнон бынӕттӕм. Паддзахадон службӕйы иумӕ дыууӕ азы нӕ кусын, нӕ? Мӕ цӕмӕй ахӕм нысӕнттӕ скӕнӕм нӕ закъоны, уый тыххӕй мах хъуамӕ уӕм хӕдбар паддзахад. Мах та стӕм Уӕрӕсейы Федерацийы субъект. Ӕмӕ нӕ закъӕттӕ Уӕрӕсейы Федерацийы закъӕттимӕ ныхмӕ хъуамӕ ма цӕуой. Мӕ ардӕм афтӕ у, иу паддзахад стӕм. Мӕ Оренбургӕй ардӕм куы ссӕуа адӕймаг, уӕд ын ахӕм бар хъуамӕ уа, цӕмӕй бацахса уыцы бӕрнон бынат. Мӕ уымӕн махӕн нӕ бон ницы у бакӕнын. Ӕз цӕхгӕрмӕ ныхас цӕй тыххӕй загътон рагацау, цӕхгӕрмӕ хъӕуы фарст ӕвӕрын. Цӕимӕ баст у? Ӕрхъуыдыйӕ кӕнут, кӕддӕр ралыг-иу кӕнут. Йӕ заманты хуымӕтӕг нымӕрдар чи уыди, секретарь, къофифыцӕг, уый курсытӕ йеддӕмӕ ницы хъуыди. фӕуын, цӕмӕй секретары бынат бацахса ӕмӕ куса. Фӕлӕ рацӕй-рабонимӕ йын ног ном фӕзынди секретарь-референт, цӕмӕй иу иннӕмӕй цӕмӕй хицӕн кӕны, зӕгъгӕ, ӕмӕ, дам, секретарь-референт англисаг ӕвзаг зоны ӕмӕ гыццыл уымӕ гӕсгӕ йӕ мызд дӕр гыццыл фылдӕр у. Мӕ ныххӕрӕт кодтой адӕм англисаг референттӕ сӕ бафӕндыди се ппӕт дӕр. Цӕй тыххӕй зӕгъын, уый цӕуыл дзурӕг у? Хъӕуы адӕймаджы цавӕрдӕр куыст бацахсынӕн ӕвзаг ӕмӕ бавдӕлыди ме ахуыр кӕны. Зӕгъ-ма, Фатимӕ, мӕнӕ цы гимназы кой кӕнӕм, уым ӕндӕрхуызон чингуытӕ сты? На-а. Уым дӕр ис ирон ӕвзаджы чингуытӕ мӕнӕ иннӕ скъолаты цы чингуытӕм гӕсгӕ ахуыр кӕнынц, йе уыдон. Фӕлӕ хъуыддаг уый мидӕг и, ӕмӕ иронау ахуыр кӕнынц иннӕ предметтӕ дӕр. Ӕмӕ уыцы предметты фӕрцы сывӕллӕттӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы урокты дӕр рӕвдздӕр сты. Нӕ университеты ис заманай педагогон-психологон факультет. Мӕхиом иронау ахуыр кӕнынц сывӕллӕтты, цӕмӕй мӕнӕ уыцы алайнаг гимназӕн дӕр хиом сты ахуыргӕнджытӕ кӕм цӕттӕ кӕнынц, йе уыдон. Фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ сӕ сахӕтты нымӕц фӕкъаддӕр и ирон иронӕн. Ӕмӕ ой кӕмдӕр нӕ абон сагъӕсы ӕфтауы, уымӕн ӕмӕ райсом чи кусдзӕн уыцы кълӕсты. Ой сагъӕссаг у. Ӕмӕ цӕмӕ фӕкъаддӕр и? Сӕ программӕтӕ афтӕ сты. Кӕмӕй аразгӕ, уый нӕ зонын, фӕлӕ афтӕ программӕтӕ. Нӕ уазджытӕ, мӕнӕ иугӕр Сохиты Оксанӕмӕ ме ргом раздӕхтон, уӕд хуымӕтӕджы нӕ. Программӕйы райдиан дӕр уыцы ӕрмӕг барӕй равдыстам, цӕмӕй Оксанӕ йӕхимӕ дӕр байхъуса ӕмӕ мӕнӕ сымахмӕ дӕр. Мӕ фӕнды, цӕмӕй Оксанӕ ныртӕккӕ йӕ хъуыдытӕ зӕгъа, ӕрмӕджы цы загъта, уыдонмӕ гӕсгӕ. Абон дӕ исты хуызы сразӕнгард кодтам ӕндӕр хуызы хъуыды кӕнынмӕ ӕви уӕддӕр ма дӕ зӕрдӕ афтӕ дзуры ӕмӕ ахуыргӕнӕн чингуытыл бакусын хъӕуы? Раст зӕгъынц. Фатимӕ куыд загъта, афтӕмӕй уый гӕнӕн нӕй ӕмӕ мӕнӕ ныййарджытӕм гӕсгӕ чингуытӕ аразӕм уый. Ӕз куыд ныййарӕг, афтӕ йӕ зӕгъын, сывӕллон ӕппӕты фыццагдӕр сывӕллӕт цӕхӕрадонӕй дӕр нӕ, скъолайы дӕр нӕ, фӕлӕ сывӕллон хъуамӕ ирон сывӕллон йӕ ирондзинад рахӕсса йӕ бинонтӕй, хъуамӕ бинонтӕ дзурой иронау ӕппӕты фыццаг. Мӕ уынгмӕ куы рацӕуа ӕмӕ йӕ уырыссагау куы бакӕса, фӕлӕ та сӕхимӕ куы бацуа ӕмӕ ирон ныхас куы хъуса, хиуӕдӕй цыфӕндыйӕ дӕр уыцы сывӕллон ирон ӕвзаг никуы ферох уыдзӕн. Афтӕ мӕм кӕсы, куыд ныййарӕг. Йер куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ та мӕ бон, ома чиныгаразӕг, уый у ӕндӕр дӕсныйад. Ӕз та дӕн хуымӕтӕджы ахуыргӕнӕг. Йер уыцы ӕрмӕджытимӕ, се ппӕтимӕ дӕр ис цӕимӕ кусай, уый. Фӕлӕ мӕ уый зӕгъын фӕнды, сахаттӕ нын куы бафтауиккой фылдӕр, ӕндӕр чингуытӕм мӕнӕ исты фау ӕрхӕссон, уый кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый нӕу. Сахаттӕ нын куы бафтауиккой, ӕндӕр дзы ӕрмӕг ис бирӕ нӕ, фӕлӕ тынг бирӕ. Бузныг, Оксана. Фӕлӕ иугӕр сахатты кой скодтам, уӕд афтӕ нӕ рауайдзӕни, мӕ ныртӕккӕ дӕр сывӕллӕттӕ, Анжела, зоныс ӕй, ӕз фӕраздӕронӕй нӕ тӕхынц ирон ӕвзаджы урокмӕ. Ӕви рӕдийын? Цӕмӕдӕр мӕм ахӕм... Уыдон афтӕ зӕгъын, нӕ ирон ӕвзагмӕ нӕ тӕхынц. Кӕцы урокмӕ сӕ фӕнды? Ныртӕккӕ сывӕллӕттӕ ахӕм уавӕры сты мӕ сӕ ахуыр кӕнын. Хорз, уый хъазӕн ныхас дӕр фӕуӕд, фӕлӕ мыййаг сахӕттӕ куы фӕфылдӕр уой, мӕнӕ Оксана куыд зӕгъы, уӕд сын ӕй ноджы тынгдӕр куы фенад кӕнӕм, мӕнӕ абон цӕй кой кӕнӕм, ома нырыккон домӕнтӕн дзуапп уыйас нал дӕттынц нӕдӕр чингуытӕ, нӕдӕр ахуыргӕнджыты фӕндтӕ, цӕмӕй ӕвзаг фӕхӕццӕ кӕной сывӕллӕттӕм, уый, ӕмӕ сын ӕй ноджы тынгдӕр куы фенад кӕнӕм, ӕмӕ сӕ ноджы тынгдӕр куы нал фӕнда. Фатимӕ, дӕ ныхас ма ферох кӕртӕг кӕдӕм Нӕ фенад уыдзӕни, стӕй уӕд сывӕллӕттӕ сывӕллӕттӕн тӕригъӕд фӕкӕнын. Уыдон аххосджынӕй баззадысты. Сывӕллӕтты, сывӕллӕтты тынг фӕнды зонын. Ноджы раздӕр Кълер мӕм ныртӕккӕ ацы аз афтӕ рауади, ӕмӕ мӕм дыккаг къласы ахуырдзаутӕ, нӕуи хистӕр кълӕсты фӕкусын, фӕлӕ мӕм ацы аз дыккӕгӕм къласы ахуырдзаутӕ Темӕ ма сӕ дӕхӕдӕг фӕрӕтӕй ӕрцамай, уӕдӕ куыд дӕ фӕнды, афтӕ. Хъӕуӕй чи ӕрбацыди, хъӕуккаг лӕппу, ныр Беслӕны хъӕуы цӕрынц, фӕлӕ дзуры иронау. Фӕлӕ йӕ сӕ ахуыргӕнӕг, уырыссаг ахуыргӕнӕг у, ӕмӕ мын айразмӕ бакой кодта, йӕ мад ӕрбацыди мӕ афтӕ зӕгъы, иннӕ уырыссаг лӕмӕгъ къордмӕ йӕ ракӕнӕм. Нӕ йӕ зӕгъын ауадздзынӕн, ӕрбарвит ма уыцы ныййарӕджы мӕнмӕ. Сывӕллоны йӕхимӕ ныха, нӕ, ӕз ирон дӕн, нӕ сӕ фӕнды ныййарджыты. Ӕрбацыди дӕм уыцы ныййарӕг? Нӕ мӕм ӕрбацыди, нӕ мӕм уӕнды, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ йӕ нӕ ратдзынӕн сывӕллоны, тынг дзӕбӕх сывӕллон у. Ноджыдӕр ма иу проблемӕимӕ, гъер уыцы проблемӕ. Иронау, гъер цӕйдӕрты кой кӕнӕм, иронау сӕ мыггӕгтӕ куыд дзургӕ ӕмӕ куыд фысгӕ сты, уый куы нал зонынц. Уый та ма иу проблемӕ. Хер кӕд Уыимӕ мах дӕр ӕмбӕлӕм. Хъуыды рагӕй мӕм ис, кӕд мӕ искуы исчи фехъуса, паспортты иронау нал фыссӕм нӕ мыггаг, нӕ? Хер цы уавӕр куы уайт, цы гӕнӕн куы уайт, ӕмӕ паспорт цыппӕрдӕсаздзыд сывӕллон куы иса, уӕд ма йын йӕ хуылфы иу ахӕм гӕххӕтты мур бакӕ, мӕнӕ иро, мӕ йын иронау фыст кӕм уа. Цӕттӕ уый дӕр уынаффӕ кӕнын хъӕуы. Хицауадӕй хъуамӕ ныффидар кӕнын. Кӕцы хицауад? Нӕхи хицауад, нӕхи хицауад. Уыцы хабӕрттӕ, къамистӕ дӕр нӕм ис, мӕ хъыгагӕн, фӕстаг аз ӕмбырд дӕр не ркодта уыцы къамис. Фӕлӕ уыцы вклад ис дӕр. Мӕнӕ тӕтӕр кой скодтам, уыдонмӕ рагӕй, башкиртӕм дӕр рагӕй. Мӕнӕ нӕ хурскӕсӕнызгӕй чи у, сыхӕгтӕм дӕр ма уыдис фидаргонд. Мах та йӕ афтӕ ныууагътам, ӕмӕ дам мӕнӕ милицӕ чи уыдысты, уыдон махмӕ дам ӕхца нӕй. Ӕмӕ хъуамӕ субсиди куы скодтам, ӕмӕ дам хъуамӕ республикӕйы бюджеты номӕй субсиди кодтаиккам уыцы сыфтӕ. Ныртӕккӕ дам гӕххӕтт дӕр фӕзынаргъ и, фӕлӕ бынтон афтӕ нӕу, уыцы сыфты фаг нӕм уыдзӕнис. Стӕй алкӕй дӕр нӕ хъӕуы, мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы вклад ис. Кӕй бахъӕуа, уымӕн ӕй ратт. Кӕй фӕнды, уый. Ме уӕддӕр зондзӕн, йӕ мыггаг уӕддӕр зондзӕн. Фыдӕлтӕ дӕр нӕ зонынц. Мӕнӕн ахӕм цау уыди иу хатт. Дыгуры лӕппу, йӕ мыггаг Дыгурӕй. Мӕ зонын, Бады Ходы Дыгуры, уыдон суффиксты дзы нӕй. Мӕ та ӕрфыста сывӕллон Дыгурты, зӕгъгӕ. Ӕз ын афтӕ зӕгъын, дӕ мыггаг афтӕ фысгӕ нӕу, Дыгуры дӕ. Ницы, дӕ фыды ма-иу бафӕрс. Ацыди сывӕллон, ӕрбацыди, дӕ фыды бафарстай, о, мӕ Жан цы загъта, мӕ сывӕллон ницы дзуры, мӕ фембӕрстон, Жан цы загъта, дӕ ахуыргӕнӕг ницы мбары. Мӕ фыды фыды куы бафарста, уӕд ын ӕй фыды фыд загъта, о, уӕдӕй фӕстӕмӕ фыста йӕ мыггаг куыд ӕмбӕла. Ӕз ууыл фӕдис кодтон, фыд дӕр ӕй нӕ зыдта. Ӕмӕ ӕз уӕд, уӕд фӕтарстӕн, ай мӕнӕ бӕсты Цал азы цӕуы фыдыл рӕстӕмбис Ну, нымадӕй? как уыцы скъоладзау скъола дӕр фӕци, ӕвӕццӕгӕн мӕм мӕ хӕстӕг уыдаид, чи зоны, гыццыл кӕстӕр, чи зоны. Мӕнӕ фӕзӕгъӕм, сахаттӕ ӕрдзурӕм, субсиди кой скодтам, сахаты кой скодтам, кълӕсты кой скодтам, гимназты кой скодтам. Ӕз ӕй афтӕ зӕгъдзынӕн, хицауадмӕ дӕр комкоммӕ дзурын, министрадмӕ дӕр комкоммӕ дзурын. Дӕс хатты ма сӕ фӕфылдӕр кӕнӕм субсидитӕ дӕр, ахуыргӕнджытӕ дӕр, скъолатӕ дӕр, кълӕстӕ дӕр ӕмӕ ма гимназтӕ дӕр. Фӕфылдӕр сӕ кӕнӕм. Кӕд Ома исты аивдзӕн ӕви нӕ? Аивдзӕни, бауырныдта. Аивдзӕни. Ирон кълӕстӕ. Ирон кълӕстӕ дӕр. Ирон, ирон ахуыр сӕ мызддӕр ма сын фӕфылдӕр кӕнӕм, цӕмӕй сын стимул уа ахуыргӕнӕгӕн, цӕмӕй Рӕвдауӕндӕтты хицӕн къордтӕ кӕд нӕ Конституци афтӕ фыст у, ӕмӕ ирон ӕвзаджы бахъахъхъӕнынад ӕмӕ райрӕзт у паддзахадон уӕнгтӕн сӕ сӕйрагдӕр хъуыддагмӕ хӕсвӕрд. Республикӕйы Конституцийы иунӕг ахӕм хӕсвӕрд йеддӕмӕ нӕй. Мӕ уый уыцы хӕсвӕрд у ирон ӕвзаджы ирон ӕвзаджы бахъахъхъӕнынмӕ райрӕзты хӕсвӕрд. Мӕ кӕд афтӕ фыст у, бафтауӕм ма дзы, цӕмӕй фсӕрмы кӕнӕм. Тамерлан, уӕд ма хӕстмӕ нӕ уыцы номхыгъдмӕ ды кӕй ӕрхастай, уырдӕм ма бахӕссӕм ӕцӕгӕйдӕр мӕнӕ нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтта, ахӕм ахуыргӕнӕн чиныг чи сараза, уый ӕхцайы бын фӕкӕнӕм, зӕгъгӕ. Субсидитӕ куы бафтауӕм, уӕд бауырнӕдтӕ равзӕрдзысты. Фысджытӕ фӕзындзӕн. Агурдзысты, архайдзысты, сгардзысты. Фатимӕ, дӕ ныхас ма хъуыды кӕныс? Дӕ хорзӕхӕй. Юра, мӕн фӕнды ногӕй чингуытӕм раздӕхын, мӕ мӕм хъусын уӕ ныхӕстӕм, стӕй уыцы зондыл хӕст дӕн ӕмӕ ма иу хатт зӕгъын, чиныг хиирхӕфсӕн мадзал нӕу. Чиныг у ахуыр кӕнӕн хотых, ахуыры ӕрмӕг ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чи хом, чи фых дзуры ӕмӕ уыдонмӕ се ппӕтмӕ хъусӕн нӕй. Ӕрмӕст автортӕ хъуамӕ ӕцӕгӕйдӕр царды цы ивддзинӕдтӕ цӕуы, уымӕ лӕмбынӕгдӕр кӕсой, скъоламӕ фылдӕр цӕуой ӕмӕ уыной, партӕйы уӕлхъус цы саби бады, уый йӕ бон цӕйбӕрц у ахуыр кӕнын, стӕй цӕйбӕрц хъӕуы уыцы чиныгмӕ сӕхи чингуытӕм ивддзинӕдтӕ бахӕссын. Мӕ гъеуӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ фӕхӕстӕгдӕр уыдзыстӕм нӕ проблемӕ аиуварс кӕнынмӕ дӕр. Ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, ӕмӕ сӕ чингуытӕ аразгӕйӕ нӕ автортӕ уымӕ се ргом не здӕхтой, фӕлӕ уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕнгомдӕр ӕнгомдӕр хъӕуы уыцы фарстайыл кусын фылдӕр, ома автортӕ скъоламӕ цӕуӕнт, кӕсӕнт, цы сабитӕ ахуыр кӕнынц сӕ чингуытӕм гӕсгӕ, гъе уымӕ, чи зоны сын хъӕуы фембӕлдтӕ ныййарджытимӕ дӕр аразын, ӕмӕ гъе уым кӕд иумӕйаг цыдӕр хъуыдытӕм ӕрцӕуиккой. Юрӕ, дӕуӕн та мӕ зӕрдӕйы афтӕ ис зӕгъӕн, уыцы курдиат мӕм и, иу хатт ма йӕ ардӕм ныййарджыты ӕрбахон. Афтӕ чи хъӕр кӕны, Ацы чингуытӕм гӕсгӕ ахуыр кӕнӕн нӕй, зӕгъгӕ, хеуыдонмӕ ардӕм рацӕуӕнт ӕмӕ ирон ӕвзагыл сӕ хъуыдытӕ зӕгъӕнт. Стыр цин сыл ӕз бакӕнин, сӕ бон кӕд суаид иронау ӕдӕрсгӕ кӕм радзурын, уӕд. Таймураз, ды стыр куыст кӕныс, дӕ цӕрӕнбон бирӕ, ӕгайтма ерӕхӕм къорд аразыс ӕмӕ сӕ ирон ӕвзаг сын уарзын кӕныс, кӕныс ӕмӕ сӕ иронау дзурынмӕ разӕнгард кӕныс. Фӕлӕ, Юра, бафарста йӕ, уыцы чингуытӕм гӕсгӕ цӕуылнӕ ахуыр кӕныс скъолайы чингуытӕм гӕсгӕ? Скъолайы чингуытӕн ис бӕлвырд системӕ. Уыдон сты сывӕллонӕн ӕмӕ райдианӕй кӕронмӕ ахуыр кӕнынц. Уыдон стӕй цӕгӕйдӕр грамматикӕйы бындурыл ахуыр кӕнынц. Ӕмӕ Фатимӕ Таймуразӕн дӕр йӕ ахуырдзаутӕ сывӕллӕттӕй уӕлдай не сты, уымӕн ӕмӕ фӕсарӕйнӕгтӕ дзы бирӕтӕ и. Хъомыл адӕймаг ӕндӕр цӕстӕй кӕсы ӕвзагмӕ, ӕмбаргӕдӕрӕй. Сывӕллоны та ӕндӕр цӕмӕйдӕрты ӕрбасайын хъӕуы ӕвзаг ахуыр кӕнынмӕ. Адон ӕндӕр хъуыддӕгтӕ сты. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мах абон уыцы хъуыддагыл дӕр дзырдтам, цӕмӕй сывӕллон сразӕнгард уа уыцы чиныг рафӕлдахынмӕ, райсынмӕ, рафӕлдахыны кой нӕ кӕнын, райсынмӕ. Уый тыххӕй йӕ хуыздӕр хъуамӕ ӕндӕрхуызон уа. Цӕмӕ лӕбуры фӕсарӕйнаг цавӕрдӕр ӕндӕр ахӕм ӕрмӕджытӕм, цӕмӕ кӕсы фӕсарӕйнаг мультипликацион кинонывтӕм, уымӕн ӕмӕ сты ӕцӕгӕйдӕр мӕнӕ цӕхӕркалгӕ цавӕрдӕр Сӕхимӕ лвасынц. Мӕнӕ Тамерлан уыцы мультипликацион кинонывтимӕ цас рӕстӕг арвыста, уый ӕвӕццӕгӕн. Гыццылты кой кӕнут сымах. Ӕмӕ уал уымӕй райдайӕм, Ларисӕ. Уымӕй уал райдайӕм, уымӕн Стӕй фӕндзӕм къласӕй фӕст, фӕндзӕм къласӕй фӕстӕмӕ иуы дӕр ахуыр кӕнын нӕ фӕнды ирон нӕ, фӕлӕ ницавӕр ӕвзаг. Фӕндзӕм къласӕй фӕстӕмӕ та сӕ хъӕуы, цӕмӕй компьютерон хъӕзтытӕ иронау уой. Фӕндзӕм къласӕй фӕстӕмӕ цӕмӕй приложенитӕ, WhatsApp-тӕ, уыдон иуылдӕр цӕмӕй иронау уой. баст куы уой, уӕд та Фӕлӕ уый бынтон ӕвзӕр уавӕры не сты, бирӕтӕм ис сӕ телефонты ирон дамгъӕ бавӕрынц. Махимӕ дӕр и. Мах сывӕллӕттӕ нал стӕм. Фӕлӕ йӕ мӕнӕн бахатыр кӕнут, фӕлӕ кӕстӕртӕ сӕвӕрдтой. Ӕз цӕмӕ зӕгъын, нырыккон технологитӕ, нырыккон технологитӕ цӕмӕ кӕнын, фӕнды мӕ, цӕмӕй нын ныртӕккӕ нӕ режиссертӕ равдисой нӕ фыццаг инфографикӕ, уымӕн ӕмӕ дзы бахастам ахуыргӕнӕн чингуытӕм ныртӕккӕ цы домӕнтӕ ис, федералон ӕмвӕзады кой кӕнын, йе уый сӕ хӕрзхъӕддзинадмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ ма нын равдисут ӕмӕ сыл бӕстонӕй ӕрлӕудзыстӕм алы къӕпхӕныл дӕр. О хорзӕхӕй. Мӕнӕ сӕ хӕрзхъӕддзинадмӕ гӕсгӕ домӕнтӕ. Хъуамӕ дзуапп дӕттой федералон домӕнтӕн сӕ мидисмӕ гӕсгӕ, ӕнӕмӕнг. Хъуамӕ дзуапп дӕттой ахуыргӕнӕн программӕйӕн цы предметтыл номыл мыхуыр кӕнынц, уыдонмӕ гӕсгӕ, ӕнӕмӕнг. Хъуамӕ ахуыргӕнджытӕн фадат дӕттой скъоладзауты зонындзинӕдтӕ бӕрӕг кӕнынӕн. Ныхас дӕр ыл нӕй. Хъуамӕ ахуыргӕнӕн чингуытӕм гӕсгӕ ахуырдзаутӕн фадат уа хи зонындзинӕдтӕ иртасынӕн дӕр. Уый дӕр та дызӕрдыггаг нӕу. Йе рвӕртӕ фӕндзӕм пункт мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Хъуамӕ ӕмбаст уой нырыккон технологитимӕ, техникон фӕрӕзтӕй пайда кӕныны хӕсимӕ. Ӕмӕ уый куы райсӕм, дарддӕр ортологикон ӕгъдауӕй ӕрмӕджыты кӕрӕдзи фӕдыл равӕрд, уый дӕр дзырддаг нӕу. Фӕлӕ уӕртӕ фӕндзӕм пункт куы райсӕм, уӕд мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ ныртӕккӕ ирон ӕвзаджы чингуытӕ дзуапп нӕ дӕттынц уымӕн. Юра, электрон чингуытӕ дӕр ис, уый зонӕм. Скъолаты дзы пайда кӕнынц? Иронӕй нӕй махмӕ. Ӕнӕуи Йӕ бӕллӕхтӕ уый у. Уый зӕгъынмӕ хъавын. Фӕлӕ фӕкӕсын хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, ацы хъуыддаг у фӕкӕсинаг, ӕцӕгӕйдӕр. Тынг хорз уаид, ахӕм ӕрмӕджытӕ нӕм куы уаид, уӕд техникон, нырыккон ахуырадон технологитӕй, ӕз зӕгъын, уӕртӕ информацион, коммуникацион технологитӕй нӕ, уыдонмӕ гӕсгӕ арӕзт куы рцӕуиккой, уыдоны бындурыл арӕзт куы рцӕуиккой ахуыргӕнӕн фӕрӕзтӕ, уӕд уый тынг хорз уаид. Уый уаид ахуыргӕнӕгӕн дӕр ӕххуыс, уый уаид сывӕллонӕн дӕр, уый уаид ныййарӕгӕн дӕр. Мӕнӕ ирон чиныг куы и, Гӕбӕраты Хсар кӕй сарӕзта ирон чиныг, йӕ уый бауырнӕд уӕ, рӕвдауӕндӕтты дзы афтӕ дзӕбӕх пайда кӕнынц хъомылгӕнджытӕ, ӕмӕ стӕй сабитӕ, стӕй ныййарджытӕ, нанатӕ дӕр ма базыдтой ирон ӕвзаг. Ӕмӕ сӕ фӕндгӕ дӕр кӕны, Фатимӕ, фӕндгӕ дӕр сӕ кӕны, йӕ бӕллӕх дӕр уый у. Хорз уаид ахӕм уавӕртӕ арӕзт куы рцӕуид, уӕд. Семинартӕ куы скодтам ирон хъӕзтытӕ ӕмӕ спорты хуызтӕй, Сори-Прой бындурыл, ма йӕ ахӕм хуыз сӕвӕрдта федерацийы номӕй, цӕмӕй уыцы ӕххуысгӕнӕн фарон рауагътам йӕ дыккаг ивддзинӕдтимӕ дыккаг рауагъд чиныгӕн. Фӕлӕ ахӕм хӕс сӕвӕрдтам, цӕмӕй мӕнӕ ӕрдӕбон цӕй кой кӕнӕм информацион технологитӕм гӕсгӕ мультимедиа ӕххуысгӕнӕн чиныг рауадзӕм, зӕгъгӕ, ирон хъӕзтытӕй, ме спортхуызтӕй. Ма райдыдтам кӕсын ӕмӕ куыд ӕй скӕнӕм, зӕгъгӕ. Мӕнӕ республикӕйы кӕмӕ бацӕуӕм, уый дӕр не ссардта. Архайӕм ныр режиссер дзы хъӕуы. Тамерлан Бахатыртӕ, уый ома мӕнӕ ӕрмӕгӕй чи фӕкӕса ӕви зондӕй? Ӕрмӕг Йӕ саразынмӕ. Йӕ саразынмӕ, уый зӕгъын. Саразынмӕ, хцайы нӕ, хцайы нӕ. Программисттӕ дӕр дзы нӕ хъӕуы, фӕлӕ кӕм дзы 3D хъӕуы, 3D хабӕртты графикӕ хъӕуы, бафтауын дзы фӕхъӕуы. Ну, бирӕ цыдӕр дизайн, бирӕ цыдӕр фӕзилӕнтӕ дзы. Мӕ хъыгагӕн, мах куыд, куыд системӕйы куы нӕ скӕнӕм уыцы куыст, афтид иу рауадзӕн, ӕвӕццӕгӕн, куы ӕрӕмбырд уӕм, уӕд ӕй скӕндзыстӕм. Фӕлӕ фӕд-фӕдыл иу учебник нӕу кӕм дзы математикӕ, кӕм цы хъуамӕ дарддӕр цӕуой. Мӕ уӕд адӕмӕн сӕ зонындзинӕдтӕ, чи архайы, режиссертӕ дӕр ӕмӕ уыцы дизайнертӕ дӕр, уыдон иннӕ, иннӕ куы кӕной, уӕд ӕнцондӕр уыдзӕнис. 12 азы рацыди, Германы абон цы чингуытӕм гӕсгӕ кусынц, нӕ сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц ирон ӕвзаг, Хеодоныл рацыди 12 азы. Мӕнӕ сыл ӕрӕджы сӕм бахастой ивддзинӕдтӕ, о. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ бынтон ног чингуытӕ райдайын хъӕуы, мӕнӕ абоны цардӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕмтӕ аразын. Бӕргӕ хорз уаид. Уымӕн ӕмӕ иу хатт ма зӕгъын, абон цы сывӕллӕтты ахуыр кӕнӕм, уыдон 12 азы размӕ уыдон ахӕмтӕ нӕ уыдысты. Уыдонӕн сӕ зонд ӕндӕрхуызон куыста. Сӕ зонд дӕр, стӕй сӕ арӕхстдзинад дӕр иронау дзурынмӕ ӕндӕр хуызы арӕхстысты. Ис цалдӕр хуызы методикӕ, уӕхӕдӕг ӕй зонут, вӕййы коммуникативон методикӕ, вӕййы аналитикон ӕмӕ ӕндӕртӕ ма. Ӕмӕ ӕр кӕд Сывӕллонмӕ иронау коммуникаци фаг нӕ кӕны, ё йын дӕтты ӕвзаг, дӕ йӕм бахъары ӕвзаг, кӕцы йӕм хъуамӕ бахъара. Уӕд ын фылдӕр хъӕуы йӕ ахуыргӕнӕн чингуыты уыцы коммуникаци раттын. Ӕз дӕр уый кой кӕнын, Цӕмӕй дзургӕ ӕмӕ хъусгӕ сывӕллӕттӕ цы кӕна, уый. урочы бадгӕйӕ кӕрӕдзимӕ сӕ бон дзурын куыд уа иронау, афтӕ. Урок та куыд вӕййы? Дыууиссӕдз сывӕллоны бадынц ӕмӕ иунӕг ахуыргӕнӕг. Ӕмӕ уыцы иунӕг ахуыргӕнӕг хъуамӕ уыцы дыууиссӕдз сывӕллонимӕ афтӕ ма сыл уыцы 45 минутыл адих кӕны. Уӕд алы сывӕллонӕн дӕр фӕйнӕ фондз минуты кӕд уа урочы, уӕд Уый дӕр сӕм не рхаудзӕн. Уый дӕр сӕм не рхауы. Таймураз бахатыр кӕн, дыууиссӕдз сывӕллоны иунӕг къласы дӕр ирон ӕвзаг уыцы иу рӕстӕг нӕ ахуыр кӕнынц. Ӕппӕтӕй фылдӕр дзы вӕййы 20, фондзӕмӕ 20. Уымӕй фылдӕр нӕ вӕййынц сывӕллӕттӕ. Фӕлӕ уымӕй раст дӕ, сывӕллӕттӕн гӕнӕн нӕй адзурынӕн. Ома, дын ӕз дын дӕ методикӕ зонын. Ӕз дӕр уымӕй зӕгъын. Ӕз дӕр, мах дӕр ахуыр кӕнӕм, кӕддӕр нӕм иу рардӕм куы фӕдзырдтай, зӕгъгӕ, сарӕзтам къордтӕ. Дыккаг мӕй семӕ кусӕм. Уый мӕнӕ онлайн, зӕгъгӕ, чи Онлайн, уыдысты, о. Ӕмӕ Герман ис, кӕм дӕс вӕййынц, кӕм дыууадӕс, афтӕ нӕ. Мӕ сӕ алчидӕр хъуамӕ мемӕ адзура иронау. Гъер урочы уыйбӕрц гӕнӕнтӕ нӕй, ӕмбарут ӕй, фӕлӕ фондзымӕ сӕ сывӕллонимӕ дӕр нӕ дзурдзынӕ, уыциу урочы иронау нӕ, фӕлӕ хъуыддаг ма цӕй мидӕг и, адзырдтой урочы ахуыргӕнӕгимӕ, рацыдысты, ӕмӕ уыцы дзырдтӕ дарддӕр никуал хъусынц, никӕимӕуал дзурынц. Стӕй сӕ хъӕугӕ дӕр нӕ кӕнынц. Стӕй сӕ хъӕугӕ дӕр нӕ кӕнынц. Нӕдӕр сӕ ныййарджытимӕ уыцы дзырдтӕ, дзырдтыл, уыцы хъуыдыйӕдтӕ, уыцы текст, уыцы темӕ кӕмдӕр фехъусдзысты, нӕ, йе та се мбӕлттимӕ никуы. Ӕрмӕстдӕр бахатыр кӕнут, ӕцӕгӕйдӕр ӕртӕ сахаты ирон ӕвзаджы уроктӕ, ӕртӕ урочы къуыри, ӕртӕ урокмӕ Ӕнӕ уыцы алыварсы дзурӕг адӕмы уынгӕйӕ, хъусгӕйӕ, мӕ семӕ иронау дзургӕйӕ, иронау дзурӕн нӕй сахуыр кӕнӕн сывӕллӕтты. Фатимӕ, зӕгъ-ма, ӕмӕ кӕд мыййаг ирон чингуытӕ уадзыны хъуыддаджы стыр ӕмӕ бӕрнон хӕстӕ ӕнцай рауагъдадтыл дӕр къуылымпы кӕны уыцы куыст, мыййаг уыдон аххосӕй ӕви цы? Нӕ, рауагъдад тынг хорз кӕны йӕ куыст. Ныртӕккӕ Ерӕсы фӕстаг рауагъд, Ерӕсы чингуытӕ рауагъта рауагъдад СЕМ, тынг зӕрдиагӕй сыл бакуыстой. Уыдон Золойты лӕппу йӕ сӕргълӕууӕг уыцы рауагъдадӕн ӕмӕ иудадзыг дӕр махимӕ дӕр кусы, автортимӕ дӕр кусы. Георги тынг дзӕбӕх архайы, иунӕг аипп дӕр ын йӕ куысты ссарӕн нӕй. Ӕз ӕнхъӕл уыдтӕн мӕ паддзахадон рауагъдад Сем, сем. Ныртӕккӕ паддзахадон рауагъдад та нӕ литературӕйы чингуытыл. Ӕмӕ абон мах, ӕз иу хъусын ӕмӕ иудадзыг мах кӕнӕм ӕвзаджы чингуыты кой. Иу хатт дӕр не рныхас кодтам литературӕйы чингуытыл. Литературӕ амонгӕйӕ, ахуыргӕнӕг куыд стыхсы, литературон уацмыс амонгӕйӕ, Анжелӕ хорз ӕмбардзӕни, уымӕн ӕмӕ нӕ уацмыстӕ фыст сты литературон ӕвзагыл. Ӕцӕг хион вӕййы, ӕцӕг Бӕллӕх. Ӕцӕг проблемӕтӕ ӕмӕ цӕлхдуртӕ та хион вӕййы ахуыргӕнӕджы размӕ ӕвӕрд литературон уацмыс куы фӕамоны. Ӕвзаджы урочы ма цыдӕр аиуварс кӕндзынӕ, кӕцыдӕр дзырдтӕ аивдзынӕ, нӕ синонимтӕй ӕмӕ кӕмдӕр куыддӕр бацамондзынӕ текст, бакусдзынӕ йыл. Фӕлӕ литературон уацмыс Фатимӕ, мӕ уӕддӕр литературон уацмысыл цӕмӕй дзурай ӕмӕ ныхас кӕнай, уый тыххӕй кӕд ӕвзаг уал бындуры ӕвӕрд хъуамӕ уа. Ӕмбаст сты, фӕлӕ уӕддӕр Цасфӕнды куы фӕдзурон ӕз литературӕйыл, уӕддӕр мӕ куы нӕ мбара, кӕмӕн ӕй дзурын, уӕд мӕм уый хӕлиудзыхӕй кӕсдзӕн ӕмӕ уым цы пайда ис? Ӕмбаст сты ацы дыууӕ предметы. Ӕвзаг дӕр, литературӕ дӕр. Фӕлӕ литературӕ, нӕ литературӕ махӕн у кӕд фыст ӕрцыди, уый зонӕм, цы уацмыстыл ахуыр кӕнӕм, сывӕллӕтты уый дӕр зонӕм. Хъыгагӕн, абон уӕлдайдӕр горӕтаг сывӕллӕттӕн литературон уацмыс мӕнӕ йӕ бакӕсут ӕмӕ йӕ бамбарой, уымӕн гӕнӕн нӕй. Ӕз уын ӕй ӕргомӕй зӕгъын. Уӕлдай зынтӕ та ӕййафӕм уыцы хъуыддаджы. Уый, ӕвӕццӕгӕн, йӕхӕдӕг хицӕн ныхас аккаг уыдзӕн Фатимӕ, фӕлӕ ацы равдыстмӕ цӕттӕгӕнгӕ мӕ цӕст ахастон, зӕгъын, цымӕ ахуыргӕнӕн чингуытӕм махмӕ нӕ зӕгъын ӕй ныртӕккӕ ахуыргӕнӕн чингуытӕм, зӕгъын, цымӕ цавӕр фӕлтӕрӕнтӕ бахӕццӕ вӕййы скъолаты онг, ӕмӕ мӕнӕ ӕцӕгӕйдӕр рӕдыддӕр кӕм ис. Ӕнӕ хъола мидис дӕр кӕм ис, ӕмӕ уӕвгӕ дӕр ахуыргӕнӕн чиныджы бынат кӕмӕн хъуамӕ ма уыдаид, ахӕм хъуыдытӕ ӕмӕ ахӕм хӕслӕвӕрдтӕ, зӕгъгӕ, зӕгъын, цымӕ уыдон кӕцы чингуыты вӕййынц. Ӕмӕ дзы ссардтон ӕцӕгӕйдӕр уырыссаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕн чингуыты. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй та нын нӕ режиссертӕ равдисой, мӕнӕ цы ӕртӕ рӕдыд фӕлтӕрӕны бацӕттӕ кодтам. Чингуытӕ ис, нӕхӕдӕг сӕ не рхъуыды кодтам. Уырыссаг ӕвзаджы чингуытӕ? Уырыссаг ӕвзаджы чингуытӕй. Фыццаг уал ма нын равдисут. Мӕнӕ зӕгъӕм иу. Ерортӕ сывӕллӕттӕм сидынц. Снывдам кӕ Хо, снывдам кӕ, зӕгъгӕ, сыфтӕрты сыбар-сыбур, арвы нӕрд, уылӕнты цавӕрдӕр зӕлтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Тамерлан, ды скъола раджы фӕдӕ. Ды ахӕм хӕслӕвӕрд куыд сӕххӕст кӕнис? Уый, мӕнмӕ гӕсгӕ, творческий хабар у. Афтӕ у. Ома нырыккон домӕнтӕн ӕцӕгдӕр дзуапп дӕтты. Хорз уӕдӕ дын мӕнӕ дыккаг ма нын равдисут, зӕгъгӕ, уымӕн та цы зӕгъдзынӕ? Мӕнӕ, уӕртӕ денджызы хъаз цыппар къуырийы цъиутӕ фӕуадзы. Тугдзых маргъ чи у, уыдонӕй дӕр иу уойбӕрц. Ӕмӕ ма дзы скъоладзауты фӕрсынц, тугдзых маргъ, дам, Цал къуырийы фӕуадзы йӕ цъиуты, зӕгъгӕ. Уый хынцинагмӕ цы бар дары? Ӕз дӕр уый зӕгъын, Ерманы ахӕм хӕслӕвӕрд сывӕллонӕн куы радтай мӕлой ӕд мад ӕд фыд йӕ сӕр куы асӕтта, уӕддӕр ӕй нӕ бамбардзӕн, цы йӕ бакӕнын хъӕуы. Уый уымӕн мӕ уый ӕнхъӕл уыдзӕнис ӕмӕ ам цӕгдӕр цавӕрдӕр хъуыды ӕмбӕхст ис, ӕмӕ мын ӕй бар нӕ бары хъӕуы бакӕнын, зӕгъгӕ. Юра, ныхас бар ма мын ратт, иу хъуыды Табуафси. Уый мӕнӕ денджызы хъазы фӕстӕ. Иу рӕстӕджы Дзӕуджыхъӕумӕ ӕрцыди просвещенийы минӕвӕрттӕ. Зонӕм ӕй, нӕ рауагъдад просвещение, уый цавӕр у, уый. Ӕмӕ ӕрӕмбырд кодтой уырыссаг ӕвзаджы ахуыргӕнджыты. Ӕз иом кӕмдӕр, ну, афтӕ зӕгъон, ӕмӕ мын ӕхсызгон уыди, уый раст нӕ уыдзӕни, нӕ, фӕлӕ тынг бадис кодтон. Ӕхсызгон цӕмӕ уый дӕр дын тӕккӕ зӕгъдзынӕн. Ахуыргӕнджытӕ ӕзфӕраздӕронӕй райдыдтой дзурын, цы рӕдыдтытӕ ис сӕ чингуыты, уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ уырыссаг литературӕйы чингуыты. Уый бӕрцытӕ загътой, уый бӕрцытӕ. Ӕмӕ, Анжела, ды абон ирон ӕвзаджы чингуыты кой скодтай, уыдон ӕнӕхъӕн институттӕ кусынц чингуытыл, ӕнӕхъӕн институттӕ, лабораторитӕ кусынц чингуыты рауадзыныл, уырыссаг ӕвзаджы чингуытыл, фӕсарӕйнаг ӕвзаджы иннӕ предметтӕй дӕр. Ам та кафедрӕ ЮНЕСКО цалдӕр авторы, ӕмӕ сын мӕнӕ мах экспертон къамисы хуызӕн ӕркӕсӕм сӕ куысты хӕрзхъӕддзинадмӕ. Бахатыр кӕнут, уыдонмӕ дӕр ма куы ссардтой рӕдыдтытӕ. Фатимӕ, уый дӕ бахъӕлдзӕг кодта, уый бамбӕрстам, фӕлӕ ма мӕнӕ ӕртыккаг ӕртыккаг хӕслӕвӕрды номыл цы равдисдзыстӕм, уый мӕнмӕ гӕсгӕ бынтон цыма хъӕлдзӕджы хабармӕ ницы бар дӕр, афтӕ мӕм кӕсы. Табуафси мӕнӕ. Ерортӕ мын ацымӕ ӕрхъуыды кӕнут, 14 сывӕллоны сӕхи найын ахуыр кодтой ӕмӕ дзы ӕртӕ нӕма базыдтой, дыууӕ дзы фӕдӕлдон сты ӕмӕ фӕрсынц. Цалӕй дам сахуыр сты, зӕгъгӕ, ленк кӕнын ӕмӕ дзы цалӕй нӕма фӕдӕлдон сты. Гъе уый у сывӕллӕтты ахуыргӕнӕн чингуытӕй ист ӕрмӕг. Анжела, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ды ирон ӕвзаджы чингуыты искуы ахӕм хабӕрттыл фембӕлдтӕ? Ома Ларисӕ йӕ хӕстӕм бӕрнонӕй кӕсын, афтӕ зӕгъинаг дӕм. Бындон ахӕм хабар, ӕцӕгдӕр дзы лӕгмӕрдтӕ не рцыди. Ну, мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы чиныг хъуамӕ аразой наукон кусӕг, ахуыргонд, мӕ методист кӕнӕ ӕвзаджы ахуыргӕнӕг. Ерёдон иумӕ куы аразиккой, мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕд цыма Но фӕлӕ Анжела бахатыр кӕ, фӕлӕ чифӕнды йӕ куы араза, уӕддӕр ӕвӕццӕгӕн уыдзӕни специалист уыцы къабазы. Фӕлӕ раздӕры учебниктӕ афтӕ уыдысты, рецензенттӕ сын уыди дыууӕ. Иу уыди, кӕд ӕвзаджы кой кӕнӕм, уӕд филологон наукӕты дохтыр кӕнӕ кандидат. Дыккаг рецензент та уыди педагогон наукӕты. Ома, иуырдыгӕй дӕр ын бар радтой. Уыди цӕмӕ ныр та? Ныр нӕ зонын. Ныр дӕр афтӕ у. Ныр нӕ зонын, фӕлӕ иу бар хъуамӕ радтаиккой дыууӕ специалисты, ома ӕххӕст у алцӕмӕй дӕр методикон ӕгъдауӕй дӕр, наукон ӕгъдауӕй дӕр. Ныр та иумӕйаг экспертизӕ, ома чиныгӕн нӕ йӕ зонын, чиныгӕн, учебникӕн рецензи ныртӕккӕ чи куыд ӕмӕ цы гъдауыл фыссы дӕтты, уый, фӕлӕ раздӕры министрады уыдон уыди хайчагӕ бӕрнон хӕс. Стӕй уӕд ма уыцы рецензи чи радта ӕмӕ бар чи радта уыцы ӕрмӕгӕн, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕрмӕст автор нӕ, фӕлӕ ма йын бар чи радта, хорз ын гаккыл чи сӕвӕрдта, уый дӕр ма, ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ кӕмдӕр дзуапп йӕ ныхасӕн дӕтта, йӕ гӕххӕттӕн, йӕ къухфыстӕн. Иугӕр дзы йӕ мыггаг ӕрбафыста мӕ уыцы мыггагыл ӕнцайгӕйӕ бауагътой, дарддӕр ӕндӕр алчидӕр ӕй куы кӕса уыцы учебник, уӕд нӕ сӕр бахъуыди. Уыцы иу хабар хойдзыстӕм мӕ хойдзыстӕм. Режиссертӕм нӕ афтӕ зӕгъынц, мӕнӕ рӕстӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, фӕлӕ ма мӕ фӕнды сымахӕй дӕр алкӕмӕй дӕр уыцы иу хъуыды фехъусын. Мӕнӕ абон цӕуыл ныхас кодтам, уый, куыд фӕзӕгъынц, бирӕ хъуыдытӕ нӕм ис, уый не ппӕт дӕр федтам, чидӕр разы кӕимӕдӕр нӕу, чидӕр разы у ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕдӕр ӕхцайы тӕдзӕнтӕ нымайын хъӕуы ныртӕккӕ, нӕдӕр нӕрвӕссонӕй кӕрӕдзимӕ кӕсын, фӕлӕ ма дзы ис цавӕрдӕр иу хӕс, кӕмӕ цӕуӕм ӕмӕ кӕмӕ хъуамӕ тырнӕм, гъе уый сывӕллӕттӕ цӕмӕй фӕцалх уой мадӕлон ӕвзагыл. Ёй, ӕвӕццӕгӕн, нӕ куысты сӕйраг нысан. Мӕ фӕнды алкӕмӕй дӕр фӕйнӕ иу-дыууӕ хъуыдиады фехъусын, Ёсы фӕндагмӕ куыдӕй ис ӕрцӕуӕн, гъеуый Фатимӕ хӕрзцыбырӕй кӕд гӕнӕн и, уӕд. Мах хъӕуы кусын ныййарджытимӕ. Мах хъӕуы кусын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ автортӕн ӕрчингуыты кой кӕнӕм абон нӕма, уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ дзурын ӕз цалдӕр хатты загътон, ома ёсы бастдзинад нӕм ис, чи зоны, ӕмӕ Хёсы бастдзинад хъӕуы фӕхуыздӕр кӕнын, ома ӕнгомдӕрӕй кӕнын. Нӕ автортӕ фылдӕр цӕуӕнт скъоламӕ, фылдӕр кӕсӕнт сӕ чингуытӕм гӕсгӕ, сывӕллӕттӕ куыд ахуыр кӕнынц, йӕ уымӕ. Ӕмӕ чи зоны, ма фылдӕр ивддзинӕдтӕ хаст цӕудзӕн чингуытӕм дӕр. Анжела, дӕ хорзӕхӕй. Йӕ бон кӕмӕн цы у, афтӕ дысфӕлдӕхтӕй куы бавналиккам, мӕ уыцы иу хъуыддагыл куы рлӕууиккам. Тамерлан? Ӕвзаг мӕнӕ гыццыл раздӕр иу афтид скъолайы нӕ цӕуы. Афтид бинонтӕй дӕр нӕ цӕуы. Бинонтӕ нал дзурынц скъола гӕнӕнимӕ зынтӕй архайы, фӕлӕ зынтӕй. Фӕфылдӕр сӕ кӕнӕм. Ӕрдӕбон цӕй кой кодтам, субсидитӕ дӕр, мызд дӕр фӕфылдӕр кӕнӕм ахуыргӕнджытӕн, ахуыргӕнджыты бынӕттӕ дӕр, цӕмӕй фылдӕр ирон ӕвзаг ахуыргӕнджытӕ цӕттӕ кӕнӕм университеты дӕр, уыдон уыцы бынӕттӕ дӕр фӕфылдӕр кӕнӕм, гимназтӕ дӕр фӕфылдӕр кӕнӕм, полилингвалон кълӕстӕ дӕр фӕфылдӕр кӕнӕм. Мӕ уӕд нӕм гӕнӕнимӕ нӕ уавӕр дӕр фӕхуыздӕр уаид ӕвзагимӕ. Стӕй фӕндон дӕр фӕзынид кӕд. Субсидитӕ та афтид мӕнӕ субсиди зӕгъӕм схонӕм, уый тыххӕй нӕу субсиди. Кӕм дзы гранттӕ хъӕуы, кӕм дзы субсидитӕ хъӕуы, кӕм дзы комкоммӕ мадзӕлттӕ хъӕуы паддзахадон программӕйы. Мӕ уӕд уӕрӕхдӕр кӕндзӕни ресурсы куы раттӕм фылдӕр, уӕд уӕрӕхдӕр кӕндзӕни, фӕзилӕнтӕ дӕр дзы уыдзӕн фылдӕр, ӕмӕ адӕм дӕр тырндзысты уыцыздӕм. Ӕндӕр афтӕ куы ныкъкъуындыг кӕнӕм, азӕй-азмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр куыд хахх кӕнӕм, уӕд дзы цы хъуамӕ рауайа? Ницы рауайдзӕн. Бузныг, Таймураз, дӕ хорзӕхӕй. Ну, цы зӕгъон, ныр нымӕцон дуг у, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр нымӕцон ӕфтауӕнты дӕр ма уыцы нырыккон ӕрмӕджытӕм ис бафтауӕн. Ер алкӕмӕ дӕр разы дӕн, фӕлӕ скъолайы тыххӕй куы дзурӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, хъӕуы аразын ахӕм эксперименталон къордтӕ, цӕмӕй алы аз дӕр агурӕм ног мадзӕлттӕ, цӕмӕй уыцы ахуырад размӕ цӕуа. Ну, арӕхдӕр зӕй ӕмбарын зын вӕййы, ахуыргӕнӕн чингуытӕ ныммыхуыр кӕнынц, стӕй цалдӕр азмӕ сӕ хъуагдзинӕдтӕ мыхуыргондӕй баззайынц, мыхуыргондӕй баззайынц. Фӕлӕ ахӕм, зӕгъӕм, эксперименталон хицӕн къордтӕ куыд уа алы районты, горӕты скъолаты дӕр, методикон эксперименттӕ ӕвӕрын кӕм уа, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр базондзыстӕм, куыд кӕнгӕ у ӕмӕ цы кӕнгӕ у. Бузныг, Лариса, хъусӕм дӕм. Зӕгъ, цыбырӕй загътай, ме дӕр цыбырӕй фӕцыбыр кӕнон. Ныртӕккӕ афтӕ дзурӕн нӕй ӕмӕ ӕппӕт хӕстӕ иуылдӕр скъолайы ӕвӕргӕ сты. Уӕдӕ ӕрмӕст бинонты аххос дӕр нӕу, ныртӕккӕ ӕндӕр дуг у, фӕндзай. Азы размӕ ма куы цардаиккам, уӕд ма ха, фӕлӕ ныртӕккӕ сывӕллон хӕдзары уӕвгӕйӕ дӕр зӕгъӕн ис, мӕ хӕдзары нӕй, ис йӕ телефон, ис кӕмдӕр, ис йе мбӕлттимӕ кӕрӕдзимӕ рафыс-бафыс кӕн, цыдтӕ ма ацӕуӕм, афтӕ дарддӕр. Ӕрмӕст бинонтӕй дӕр нӕу. Уынджы алырдыгӕйты хъуамӕ ӕмцӕф Кӕнӕ ирон ӕвзаг? О, ӕндӕр ын гӕнӕн нӕй. Уӕдӕ телефонмӕ ркасти, уым дӕр хъуамӕ уа иронау ӕрмӕг. Ӕддӕмӕ рацыди, уым дӕр хъуамӕ йӕ ныхмӕ чи ӕркъуыра, ӕз нӕ зонын, уырыссагау ма мын ӕй зӕгъ. Уӕдӕ скъолайы та куыд кусынц, афтӕ кусынц, фӕлӕ скъолайы дӕр, хъыгагӕн, ӕрмӕст ирон ӕвзаджы ӕмӕ литературӕйы урокты фӕдзурынц иронау, иннӕтӕ та иннӕ рӕстӕг та фӕдзурынц уырыссагау. Кӕм сӕ бахъыгдардта, уымӕн ницы зонын, фӕлӕ афтӕ алырдыгӕй дӕр хъуамӕ хъуыса, хъуыса ирон ныхас, ӕмӕ уӕд нӕ дзы хъӕуы уӕд кусын никӕимӕ. Хъусын цӕй. Ныртӕккӕ фӕуыдзысты, ахуыссын кӕндзысты, уӕртӕ хом дӕр хъуамӕ иронау дзурӕм. Бузныг, абон нӕ кӕй абӕрӕг кодтат, уый тыххӕй, уымӕн ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ ныхас рауад ӕцӕгдӕр мидисджын. Бӕргӕ цы фӕрстытӕ ма нӕ фӕндыд раиртасын, уыдонӕн дӕр нын дзуапдӕттӕг куы фӕуыдаид, фӕлӕ иугӕр не рбацыдысты, уӕд цы бакӕнӕм. Сымахӕн бузныг. Дзурын цӕуыл хъӕуы, фӕлӕ дзурын иуӕй хатт цӕуыл нӕ фӕуӕндӕм, уый абон уыдис нӕ ныхасы сӕр. Сывӕллӕттӕ царды дидинджытӕ сты фӕзӕгъынц. Къахӕй сыл балӕгӕрдӕм, уый раст нӕ уыдзӕн. Цас фендджындӕр уой, цас сын ахуыры фӕндӕгтӕ ӕнцондӕрӕй сӕттын бакомой, уыйас сӕ фидӕн уыдзӕн бӕллиццагдӕр. Уымӕн ӕхсӕнад хъуамӕ снывонд кӕна йе ппӕт тыхтӕ дӕр. Ӕмӕ кӕд абон нӕ къухы ис рӕзгӕ фӕлтӕры мадӕлон ӕвзагыл ахуыр кӕныны хӕс, уӕд уал алчи йӕ былысчъилтӕ фӕуадзӕд ӕмӕ сыл рӕстмӕ чи ахаддзӕн, уыцы хъуыддӕгтӕм бавналӕд. Дидинӕг йӕ сӕр куы сдары, уӕд ыл хъуамӕ донгӕнӕг разына, науӕд йӕ уидаг ахус уыдзӕн. Мӕ ном Хъулаты Юрий, абон алыхатт фӕуӕд, бӕрц дӕр зонын хъӕуы.